ตอนนี้กำลังขึ้นละโอเคโอเคมาละแล้วก่อนพอดีเซตอัพไลท์อยู่นะก็เลยมานานอยู่ใช่ Rite should be coming up soon, right? โอเคนี่ไง Everyone must be busy buying กิจ things แลน to ขึ้นไล make น์มาแล้ว their homes more festive now. Wonder what this year's theme is going to be. Oh, Paimon can't wait to find out. Let's head to Liyue Harbor and ask around. โอเคจะเป็นยังไงมันมีปัญหาหนึ่งคืออันนี้ดูนี่ไงแล้วอีกหนึ่งคือดูนี่ใช่ไหมมันต้องดูคนเดียวเพราะว่าเดี๋ยวมันมีปัญหากันดูชื่อกระสายโอเคผมจะดูไลฟ์คนเดินโลกครับก็เลยมาได้เวลามาขออนุญาตมาเคลียร์นี่ไงมาละเดี๋ยวไปรับท่าเยลีเย่เนาะขออนุญาตเปิดเควสตำนานแล้วกันนะมาเปิดเลยมารับเควสเลยไปที่โอเชียนครับ We've been to so many places lately. What do you say we take a ขออนุ day ญาต off ดู from คำพูดก่อนนะ adventuring and just find somewhere nice to relax? นี่ไงกิจนี่ไงสายลมควรสวดมนต์กิจบาลอย่าลืมไปทำด้วยล่ะแป๊บนึงนะผมลืมไปว่าผมจะล็อกอินอยู่เดี๋ยวเช็คก่อนมันจะหมดโอ้ยังไม่ได้ล็อกอินเลยโอเคดีนะทันแม้คือไม่ได้ล็อกอินทันทีโอเคเดี๋ยวเช็คอินทั้ง2เกมไว้ก่อนนะทั้งสไตล์เร็วกับเกนชินขออนุญาตที่เป็นสายหน่อยเพราะว่ากว่าจะขึ้นทีมคือผมเพลียมากๆเลยโอเคเนี่ยนี่มี20เพชรเหมือนเกนชินด้วยโอเค60เพชรรับเลยดู2อันนี้ก็ไม่ได้เติมแล้วนะเพราะว่าเดี๋ยวใช้ในเดือนมหาลัยอีกด้วยอยู่ไว้ดีกว่า Let Paimon think. Where are some nice places we could go? โอเคเดี๋ยวก่อนจะไปเดี๋ยวมาเคลียร์คำประจำวันก่อนเดี๋ยวเรามาทำลายโอเคก็หนึ่งขออนุญาตโอเคเดี๋ยวโอเคไม่เด้งละขอโทษทีเมื่อกี้จอดับจอเปิดอันนั้นคือผมกำลังอันนี้เนาะแสดงคือไม่ได้เรียนนานเพราะว่าผมค่ากับหนังสือเพราะจะขึ้นมหาลัยแหละจะเรียนที่ไหนดีShe's always the one popping up out of nowhere and scaring us half to death. So let's surprise her this time. โอเคเดี๋ยวเราเทียบประจำวันก่อนนะมามันไม่เห็นหรอกโอเคไม่น่าจะเห็นหรอกเลย
วันนี้จะลงอะไรน่าจะของบอสเพราะว่าผมก็จะอัพอยู่ขาดอีกประมาณขาดประมาณ12 อันอะถ้าไม่ได้ก็เดี๋ยวใช้เรซินปัดเอามา Quietly now. Busted. Here comes the catch. นี่ปีดรันเคลียร์ไปมาเอาป้าไม่ใช่อะไรมากนะเอามาเก็บค่านี่ไงชะตาก็เอาเชนหยุดมาช่วยกันนะโอเค My contraptions are calibrated. We may now depart. มาเดี๋ยวขอเอาเชนหยุดมาแล้วกันนะโอเค ABC แหละดูทรงเป็น ABC เดี๋ยวเราเอาเชนหยุดมาดีกว่าเอาปั้นนกมาแล้วกันนะมาตอนนี้ยังไม่ถึงเลเวล90นะเพราะว่ายังเก็บของไม่หมดไงเพราะว่ามันเป็นของตัวละครแมปใหม่ด้วยไงมันเลยจะลำบากการฟาร์มนิดหน่อยแต่กันก็จะพยายามปั้นให้มันสุดที่เลเวล90ทันแหละโอเคทันโอเคทันเลยขอเช่นหยุนชั่วคราวหน่อยต่อไปเราเอากิฟชิงก็คอลเล่อะ Yeah. Skyward. Scatter. มาแต่มาละถ้าจีนเลือก10แล้วก็จะเปลี่ยนเป็นเชียนหยุนไปเอาปั้นออกมาเก็บค่าเนาะถ้าชะตาโอเคเดี๋ยวเราก็เอาจะแล้วมากดเลยเนี่ยโอเคนี่มารับคำขอประจำวันพ่อหมอประเสริฐเดี๋ยวเรามาเข้าการรับชาบ้านเราก่อนนะอืมปกติเวลาเข้าการรับชาคือจะเป็นไง Add Ash. Thank you for. มา Add เก็บ Ash. ค่าชะตาปันนกเลยผมรับแล้วนะอะไรอย่างนี้แต่ว่ารับเควสตำนานเปิดเควสตำนานนะไม่มีป่าได้เวลาเดี๋ยวพอตัวเองแล้วกันเป็นเมืองเดิมอยู่เนาะน่าจะเป็นการสปอนเซอร์เต็มอย่างนี้เหมือนกันนะโอเคเดี๋ยวพอทำแค่ตำนานเสร็จเดี๋ยวจะมารู้ว่าจะมาเรียนเนื้อเรื่องกันเลยเนื้อเรื่องของปันนก This realm. ยังก้าวเลยโอเคอันดับแรกสำคัญคือนี่ได้CSรีซินมาแลไว้ก่อนเลย If Nah. you ever ไปละโอเคไปละไปตำนานเล่นตัวไหนมามันดูไม่ได้แป๊บนึงขอย้ำกันดีก่อนเดี๋ยวต้องดูว่าเอาความแน่ชัดก่อนเดี๋ยวเราออกไปก่อน
ไม่มีนะโอเคไม่น่าจะมีโอชังที่ไหนอ๋อนี่ไงเจอละเดี๋ยวขอลาดเก็บนี้ก่อนเนาะนี่ขึ้นละเดี๋ยวจะมีเครื่องแฮกเอาท์ลิเน็ตด้วยอย่าลืมนี่ตรงนี้ทำหมดแล้วอันนี้ถือว่าทำหมดแล้วไปพาเล่ก่อนไม่โอเคได้เลยกลับกัน Trainee Forest Ranger Kale, reporting. ไปได้เวลาลุยกันเถอะโอเคมันกลับทีมก่อนไงเดี๋ยวมันจะสับสนว่าจะปั้นตัวไหนมาเดี๋ยวเริ่มปั้นบอสอ่ะผมจะไปประมาณอะไรก็ได้เดี๋ยวผมจะเก็บไว้ตอนก็ได้หลังไม้นะเจอกันหลังไม้พอ Here we are. ถึงแล้วที่นี่แหละ Do you still remember ถ้า the ตอน first นี้ time ยัง we วันที่แรก went เรา there? ยังเตรียมส่งของถวายไว้เขาให้โดยเฉพาะเลย And when ด้วย we told her that นี่ Red's เราบอก office เขา had แล้ว been ร้องรักษาของ assassinated, เตลพีให้ she ฟัง immediately เขายังพูดอยู่ได้ว่าจับเขาเลยสิเย่ยังจะเฉยเป็นเซียนที่ Paimon ทอกัน thought ยาก she'd ซะ be อีก impossible แต่ to หลัง get จากนั้น along with. ฉันก็พบว่า But ไม่ใช่ now we แบบนั้น spent เล some more ย time together. We probably don't ที่ need จะ to ความ make สัมพันธ์ any ของเรากับ offerings เขา now ต้อ that ง we've นี้ gotten to know her ต่อ pretty จะไม่ well, ต้องใช้ right? ของเธอเจอกันได้แล้วเลยสิ Still, ที่เขามายิง Paimon ฉัน got ถึง some ขนมอยู่ snacks บ้าง around here ถ้าเขา somewhere, ถาม so ขึ้ if น she มาใส่ really สี wants กับเขา something, แล้ว we กัน can just use that. Huh? Traveler? ทำไมนักเดินทางก็มือล่ะนี่มัน Whoa, ไหน what a pretty นะ lady. เอ๊ะเป็นคนที่ใส่จังเลยเขาเองก็หาเจ้าองค์เมคาเหมือนกันเหรอน่าเป็นเสียงที่เก่งมากเลย Yeah, you're right. แต่แล้วดูเขาไม่ใช่คนธรรมดาแต่เราเป็นผู้หญิงคนนั้นคอลเลกชันกันตับรู้จักสิ่งที่พวกเราเนี่ยไม่รู้จักดีชัดเลย She must have a whole bunch of Adepti friends from all over the country. Okay, but if we're both จริงเหรอ friends ไม่ with ว่าพวกเรา the เป็นเพื่อนกับ Advocator, เจ้าองค์เม then คา we're basically เพราะงั้นเรา friends ก็ by เป็นเพื่อนเหมือนกันหรือเปล่า association, ก็ right? ใช่เลย Want to go up to her and say hello? ฝักเธอ How ใช่ไหม can you make more เอ๊ะ connections ในฐานะ as ใจ a ยัง part พา of พึ่งพาได้ Paimon's job as your การช่วยเจอ reliable คอนเนค guide? ชั่นเหมือน Paimon's กับ got เพื่อน this. งานการเพื่อนกันเดินได้ดีล่ะโอเคเดินมา Hello. สวัสดีนะอืมหรือว่าฉันใช่ไหมฉันนี่เป็นนักเดินทาง Paimon. And this is the traveler. แฮมในไม่เป็นการพบครั้งแรกเราต้องเลยค่ะไม่ทราบว่าท่านเสียนั้นมีชื่อเสียงเรียกน้ำว่าอะไร May we have the pleasure of learning your name, Madam Adeptus? You two. พวกเจ้าสองคน What is this พว tomfoolery? กเจ้าสองคนอันทัน Has ใด the กัน shift in form จำกล้าเป็น so วิ clouded สิ your ตนี้ eyes that you no งี้ longer งั้นงี้ไม่ได้ recognize เลย one anymore? Wait, ถึงนี่มันเจ้าวังบุญนี่คะ huh? ฮะ You're ท่านเกินซีนด้วยจากนั้นทำไมถึงแปลงร่างเป็นมนุษย์ล่ะ human. How did that happen? ซีนนิดนึง Oh, donning human การ form แปลง is scarcely การแปลง a test กาย of ใน one's ค่ากระดิก abilities. ปลายนิ้วก็ As ทำ for ได้ your แล้วล่ะ confusion, แค่ก่อนหน้านี้ one ข้าไม่ได้ merely ส had น no ใจก็เท่า reason นั้น to indulge such inclinations before. So, แล้วจะอยู่ครั้งนี้ถึง you're สนใจท่าน indulging ถึงสนใจ now หรอ because? Well, one has นี่ made เหรอ plans to pay a ข้าวางแผ visit น to ไว้ some ว่าถ้าเทียม disciples หล่อ at รู้ Liyue สึกท่านเลย Harbor. เย่นะ Taking on a ไปใน human ร่าง form การ for ไปใน such ร่าง a trip จะ is ได้ไม่ดู simply โด a ด way เด่ to นเกิน make ไป matters less conspicuous. You? นี่ท่านยังดูโดดเด่นก็เลยเหรอทั้งที่ก่อนหน้านี้ยังจะฟิวตัวมานานมาบนหลังคาอยู่เลย Paimon can think of several examples, like last year when you suddenly appeared on the top of a roof without any warning. แต่ว่าเจ้างานบางอย่างที่ไม่อยากบอกจะว่าไปละไพมอนเอาของขวัญมาให้ท่านด้วยนะ Hey, didn't we เนี่ย agree ฉันไม่ได้หรอกว่าเราถามพวกเขาค่อยให้น่ะ ไม่เกี่ยวเลย Oh,
เออ you have คิด to หรือ be พวก prepared เจ้า to ให้ความ follow the สำคัญกับ proper ธรรม rules เนียม of ขนาด etiquette นี้ after all. ช่างใส่ใจซะจริง เดี๋ยวมันจะได้ไปไหนเจ้าก็ไม่ซื้อหรอกใช่ไหม This is all Paimon's got. You don't mind, right? One has never found ตัวข้าเป็น oneself วิเศษไม่เคย lacking กัง in วลเรื่อง basic อาหารและเครื่อง comforts. สวมใส่เลย On the contrary, สิ่งเดียวที่ข้า it is สน the ใจรู้สึก gesture that นี้ one เมื่อก่อน values ในเมื่อก่อน above รู้สึก all สื่อ else. ถึงแล้ว So long as ข you นาด show ของ proper respect and ของขวัญก็ไม่ consideration, สำคัญ the quantity or quality of the gift is but a trivial matter. ทำไมฉันรู้สึกผิดหน่อยเลยเมื่อกี้เราคุยกันไปถึงไหนวะ เจ้าวางมือประกาศจากว่า จะลงเขาไปเยี่ยมลูกศิษย์จริงด้วยสิน่าจะหมายถึงกันอยู่กับเฉินเหอสินะเพื่อเราเองก็ไม่ได้เจอพวกกลับมาแล้วงั้นเราไปพบเพื่อนก่อนท่านเห็นไหม One planned to extend ถึง the แม้เจ้าจะไม่ได้ invitation เอ่ย even ถึง if you แต่ had ข้าก็ not จะ raised เชิญ the พวก matter เจ้าไปอยู่ yourself. ด้วยอยู่แล้ว Xianyun ที่สองคนนั้น Gong ของ should ข้า be เอง quite ก็น่าจะ pleased ตั้ง to ตา see รอ you ที่จะได้ again. พบกับพวกเจ้าอีกครั้งเช่นกัน However, จะว่าไป first พวก inquire ก็ as มา to หา the ตัว reason เพื่อข้า behind เป็น your เซียน visit มีเรื่อง here. อะไรหรือ You have ไม่มีอะไร cause เป็น to พิ seek เศษ one's หรอก company? นะ Yeah, we just ฉันแล้วพวกเราแค่คิดถึงเลยท่านเดินมาเยี่ยมก็ท่านนั่นแหละเดิมทีอยากฟังท่านเล่าเรื่องนู้นให้นี่ให้ฟังใครจะไปคิดว่าท่านจะแปลงร่างเป็นมนุษย์กันล่ะเอาซะฉันจำไม่ได้เลย Is อย่าง that นี้นี่เอง so? If there are no urgent matters at ใน hand, เมื่อ then ไม่มี let us เรื่อง make อื่นแล้ว haste ก็ออก and การ meet เดิ you น at ทางกระเถิด harbor. กันอยู่เด็กคนนี้ Ganyu เนี่ is ยอยู่ likely กับ still working อยู่ at ที่ Near ยู Harbor ไฮ Pavilion, เทอ so ร์ that รัน shall be our พวก first เจ้า stop. ตามตัวข้าเป็นพิเศษไปพบนางก็พอ Sounds great. ได้เลยงั้นพวกเรากลับไปท่าเรือเย่ก็ได้กันโอเคเริ่มเควสอ๋อได้เวลาเริ่มเควสแล้วGanyu has been ก็เป็นหนึ่ง quite การเดียว busy กัน with กันนั้น work นะ as of late. เวลาใดอยู่กับนางเด็ก One ตื้น can แต่เด็กกับ count พุท on ธะโอ one ชัง hand นับ the number of นับครั้ง times ได้ she เลย attempts to mount outsong each year. Xianyun has also secured ช่วงนี้ฉัน a เห็นเองก็ดูเหมือนจะได้งานใหม่ and แล้ her วแก correspondence จะหมายถึงว่าค่าอะไรนะช่วงนี้จะไม่กลับมาที่นี่ She shall have no need to return for the foreseeable future. เห็นข้าเป็นวัคซีนนี้หรอกได้ยังไงครั้งนี้ข้าจะไปดูให้เห็นกับตาพวกนางกำลังหลอกข้านี่พูดอยู่หรือไม่ and decide for oneself if their living conditions are satisfactory. โอเค มา แต่เวลาไปนี่แล้วกัน นี่ใช่ไหมเชิญเถินเดี๋ยวดูก่อนว่าไอ้เดทอีเวนต์มันอยู่ที่ไหน นี่ขออนุญาตมานี่แล้วกันผมไม่สามารถไปตรงนั้นได้ที่เดินแบบซิ่งอะไรเลยคือผมจะอ่านคำพูดได้ไง เพราะมันเล่นเนื้อเรื่อง ใครที่กลัวสปอยอย่าเข้ามาดูแล้วกันนะแป๊บนึงนะนี่พวกพี่กันอยู่ไปหาเข้าเนื้อเรื่องแล้วเข้าเนื้อเรื่องโดยการเดินผ่านที่ใกล้ถึงยังไงแล้วเธอว่าถ้ากันยืนเห็นร่างมันธรรมดาของเจ้าวันเมคาจะตกใจหรือเปล่าไม่ว่ากันอยู่กับเฉินเหยเคยเห็นร่างเซียนนะเรามุดกันไหมเข้าไปไหนกันแล้วล่ะอยู่ทางนั้นไงทำไมท่านอยู่เดินเฉยเลยล่ะ Quietly now. ไปเสียง One ข้างใน shall stay ข้าจะอยู่ here. ที่พวกเรา You นาง two เอง can go เถอะ and meet with her. แล้วทำไมไปด้วยกันไม่ดีกว่าเลย If one ถ้า were เกิด to ข้าผม proudly อยากอลัง proclaim การ one's เด็กคนนั้นก็ต้องวางงานอยู่ presence, ที่ Ganyu มื would อ surely มือ profess ลง herself otherwise แล้วแกล้งทำเป็นพักผ่อน occupied and drop everything สบายใจ to attend to one's เพื่อต้อนรับ visit. ข้าพอหลังจากนั้นก็ต้อง One ทำงาน fears ล่วง that หน้า it เพื่อ only ทำ results งาน in ให้ her กัน staying up all night to make up for lost time. One does not wish ข้าไม่ to อยากให้เห็น trouble นางต้อง her. ลำบากเลยอยากหยุดแล้ว Conversing ยืนมอง like นาง this จาก via ตรง you นี้ two shall พวกเจ้า suffice. ช่วยถามไทยนาง Do remember แทน to ข้าหน่อยเถอะ inquire as to ว่า her ที่ผ่าน well-being, ทางสุดสบายดีหรือไม่ do not mention แล้วยังก็อย่า one's บอกว่า presence ข้า here. มาที่ท่านเลยเย่เชียวนะเดี๋ยวมันจะเหมือนกันนะเอาเถอะเพื่อเราจะทักทายกันเขาท่านเอง Cloud retainer? เจ้าบ่นไหมคะวิ ถูกเจอแล้ว Is that lady แล้วก็จะของคุณนี่พี่กันรู้นั่นเลย She is indeed. ขอโทษนะ I'm sorry. แต่เมื่อเรื่องการประ Hoshi. ชุมกำลังจะมาถึงออกไปสักระยะหนึ่งก่อนได้ไหม I believe my schedule today is ท่านจะ quite ได้ไหมว่า full. ตารางงานของวันนี้ค่อนข้างแน่น แต่มี Perhaps งาน I บางอย่าง could ที่ move some work to อัน later ที่ in สามารถ the เอา evening. ไปทำตอนกลางคืนได้ Oh, not to worry, That's all. Miss Ganyu. ฉันเป็นคนที่ I'll make the จัดการเอง necessary ด้วยพี่วางใจ arrangements เถอะ right away. Thank you, Weishin. รบกวนกันด้วยนะแล้วก็รบกวนเลยนะอย่า เกือบแล้ว It's been a while, Ganyu.
เจอกันอีกแล้วนะคุณกันยู Greetings. What ถ้า brings เสียดาย you ว่า here คุณอยู่ที่ today? นี่ในท่านอา And จารย์อีก Cloud Retainer too. ไม่เห็น It's ท่านป been รากฏตัว quite ในร่าง some มนุษย์ time มานาน since แล้ I ว last saw you in this form. You are quite เจ้า mistaken. จำผิดแล้ว One ตัว is ข้า not เป็นผู้เซียน acquainted ไม่ with ใช่ this เจ้าพงศ์บิกา Cloud หรือเป็นแค่คนธรรมดา Retainer, ที่เดิน so to ผ่านไป speak. มาก็เท่านั้น One is simply a mere mortal passerby. Huh? ฮะ Seems she's not เดี๋ยวมันจะ bad. มีประโยชน์นะไม่เนียนเลย That เนี่ย was ไม่เป็นเหมือนเราเล็กน้อยก็ but ไม่ a คิดถึง simple เรื่องหลังจาก test. ผ่านไปนานขนาดนี้ One did not เจ้ายัง expect you จำข้า to ได้ be ใน able ทัน to ที recognize one so easily, especially after so many years of only seeing one's other form. อืมในเรื่องนี้คือกันยูตกใจในร่างคนของเจ้าวังหวนสีหน้าก่อนยังสับสนเป็นอย่างมากเรากับอื่นกันแล้วทำไมฉันจำไม่ได้ล่ะวันที่เคยเจอกันอยู่ทุกวันก็จำได้ง่ายเหมือนกับผ้าห่มที่ห่มอยู่ทุกวันนั่นแหละ But recognizing you ก็จะ is จำท่านอาจารย์ได้ปะเป็นเรื่อง my ที่คนอยู่แล้ว responsibility as your disciple. An apt God ding. observation. One was simply ก็แค่ passing เดิน by ไปเพื่อ while ที่มี attending เรื่อง to สำคัญ some ต้องท important business. ำไม่แค่ One ผ่าน thought ทาง it would มาก็ only เท่า be นั้น fitting to pay you a ไม่ได้ visit จาก while ที่ in จะมาพบ Paris. เจ้าหรอกนะ Wait, Paima wasn't aware of any important. พวกเรามีเรื่องอะไรฮะ Cloud Retainer's right. We've ใช่แล้ว still พวก got เรามี something เรื่องสำคัญมากที่ต้องไปทำเพราะงั้นเลยอยู่ที่นี่นานๆไม่ได้ So we can't stay here for too long today. Oh, is นั่นแหละ that แต่โอ so? กาสที่ได้พบกันแบบ But นี้ it's หา been ได้ so ยากมาก long เลย since นะ we last saw each other. One simply ข้าแค่อยาก desired มา to เยี่ยม see เยือน you เท่านั้นไม่ and ได้ had เจ no ตนาจะรบ intention กวน of วันนี้ interrupting คุย your work. ก็คุยกันแค่ A นี้ quick ก่อน conversation should รอ suffice เจ้า for พักค่อย today. เข้าไปรวมตัวกันก็ได้ I understand. เข้าใจงั้นแล้ว That should แบบ be นั้นก็ได้ fine. While one acknowledges the แค่ว่า amount งาน of เจ้า work ยุ่ง that ยาก you แต่ have ก็ to deal เจ้า with ก็ต้อง every ใส่ใจ day, เรื่องการพักผ่อนด้วย one must also ถึง remind ครั้งหนึ่ง your เจ้า guest. จะเป็นเซียน Though adepti blood flows แต่ through ถ้า your เหนื่อย veins, เกินไปก็อาจ excessive จะทำให้ร่าง exhaustion กาย will เสี still ยหาย cause ได้ grave harm to your body. Still makes พอ one ได้เห็นเจ้าอ nostalgic ยู่ใน to ตัว see เอง you แล้ว as you ก็ are อดใจ now, ไม่ได้ที่จะหายเจ้า respected นั่น and นะ independent. ตอนที่ยังเป็นเด็ก When you ข were นาดฝัน young, ร้ายยัง you oft อยากให้ begged ข้า one to อุด cuddle กอด you to เจ้า sleep ข้า when you suffered นอน from nightmares. Cloud Retainer. เดี๋ยวก่อนเจ้าวันนี้ค่ะ If you ช่างเถอะ insist. เวลามีจำกัด We are แต่นั้น running ข้าจะ short ไม่ล on งรายละ time เอียดละกัน regardless, พวก so เจ้า I ย้อน will ลำลึก refrain ถึง from มัน going เก่า into ๆกัน each เถอะ and every ข้าจะ story. ฟังอยู่ข้างๆนี่ Why don't you continue your conversation? One shall simply stand by and listen. Wow. You've been to ยังไม่ so ถึงเลยว่า many หลั new งจากที่ places since the last time we แล้ว spoke. พวกคุณจะไปสถานที่กันได้ใครขนาดนี้ Please ถ้านี่ไม่ just ไหว come ช่วย find ก็ me ใช้ at อาหาร Rite ฉันที่ Pavilion. ยูไฮเพวิลอนได้นะ Also, Yeah. forgive me แต่ for ก็ถามหน่อย my นี่ presumptuous เมื่อ Miss ท่านอาจารย์ใจแล้ว Cloud มันแล้วอยากตั้ง But ชื่อ if ม you นุษย์ plan กัน to หน่อยไหม continue appearing in this form, don't you think it'd be helpful to adopt a human name? A human name? ชื่อนั่นสินะ ชื่อเสียงของข้าค่อนข้างโด่งดังถึงจะรู้ตัวเองว่าบาง Considering วัน the sheer บางวัน extent เม of คา one's renown, ก็ยังถูกจดจำได้ Cloud โดยง่าย Retainer is surely too recognizable as a name. You really think so? ถือว่าฉันชื่อเสียงมาก แต่ว่ามันเมื่อขนาดนั้นจริงเหรอ That famous? You presume to know the ข้า extent ชื่อ of เสียง one's โด่งดังยิ่งใหญ่ พวก illustrious เจ้าก็ยัง achievements. One would hardly think such a อย่าง thing ได้ to ยังไง be กันล่ะที่กัน possible. ยูพูดไม่เหมือนงั้นเรียกข้าว่าเซียนหยุนต่อหน้าผู้คนเถอะ Ganyu's advice cannot be ignored. From this point on, when in public Xianyun. occasions, be sure to refer to one as Xianyun. Xianyun? เซียนหยุน I assume มา that's จาก a การเป็น reference บันทึก to เต็ the ม full ของ record of ไท Pristine สแตม Pavilion. เพลิเวียนสินะ An adeptus of years เคย past มีเซียน who ที่ขึ้น rise จาก with รา the คา clouds อา and ศัย rest ร่วม with กัน the แสงอา moon. ทิตย์และ They จั were นทรามี enlightened ส and ติปัญญา wise, มีเหตุผล free เป็น and อิสระ unfettered. ไม่ถูกพันธสัญ The ญา writer referenced แต่นั้น Master's เชิง name เขา to เรียกว่า describe her เจียน carefree and spontaneous nature. Oh, that sounds super ความถือชอบเป็นอาศัยร่วมกันแสงอาทิตย์และจันทรา most นั่นน่าจะเป็น powerful สิ่งที่ adepti could เก่ง rise มาก with the สิ่งที่ clouds and ทำ rest ได้ with the moon. Actually, จริงๆแล้ว those lines ประโย were คพวกนี้ originally written to เกี่ยวกับ describe เจ้าวังวน Cloud บิคา Retainer herself. Huh? Yes, Wait, so yun na. you're really that ที่ powerful? แท้ท่านก็เป็นเซียนเก่งขนาดนี้เลยเหรอ And what of it? ก็แน่สิ Did you truly take one ห to รือว่า be ใน nothing สายตาของ more เจ้า than a bird ข้า of เป็นแค่น bigger ก than ตัวใหญ่ average ๆเขานะ size? Not exactly. ก็สายตามมองออกไปดีไกลเพราะกลัวโดนจับได้ To be fair, Cloud ฉันเข้า Retainer ใจท่าน rarely แต่ไม่ speaks ก็ of พูด her ถึง past ผลงานในอดีตเท่าไหร่ accomplishments. เพียง The ใน tales of เพียง her ใน past หนัง could สือที่ only พวก be เรา found ต่าง in ๆ ancient texts. ที่สามารถค้นหาบันทึกเกี่ยวกับท่านอาจารย์ได้
It is said that once ในเมื่อมานานแล้วหลุยเย่เคยเกิดภัยพิบัติเพียงที่รุนแรงมากผู้คนมากมาย left ล้วน with no สิ้นหวัง choice. ไม่ก็สวดภาวนาทั้งวันทั้งคืน While others spent หรือ day ไม่ก็ and จาก night การ praying เกิด to the ใหม่ Adepti. Although I did not live ฉันไม่เคยผ่านช่วงเวลาที่ยากลำบากขนาดนั้นมาก่อน simply reading แต่ about it แค่ is อ่าน enough to จาก gain คำบรรยาย a หนัง visceral สือก็สัมผัส understanding ได้ of ถึ all ง the ความ pain and สิ้นหวังตอนในตอน desperation นั้นได้เลย during that time. ล็อกอินก่อนนะ On top of the drought, ขอยังไม่อ่านนะ a ตรงนี้ noxious gas also began to spread through the land. ดังนี้ขอไม่อ่าน If not for Cloud Retainer's efforts, much of Liyue would be nothing more than a นอกจากภายในแล้ว barren มี wasteland พิษไกลไปเรื่อยๆ เห็นว่าดินแดนกว้างใหญ่คือเป็นทะเลทราย ต้องขอบคุณและแทรกแซงของเจ้าเมืองให้การจบลง The books had this เกี่ยว to กับประวัติ say ศาสตร์ใน about ช่วง what นั้น happened. ได้หนังสือไว้แบบนี้แหละ Upon arrival, เตรียมมาเยือน the ลงบนเป็น Adeptus คาพ borrowed พาน the เตรียม wind มา to เยือน retain the cloud. ยืมหยิบยังไงอาสาใส่ลม The clouds ไม่ฝนลม gathered ตัวฝ่าย together, เสิน and พวก abundant rain burst หลัง forth จาก from เหนือ the heavens. แต่ได้ความแห้งแล้ง Drought และ and ทับความ plague ทุก were อย่าง both driven away, and the ของผู้ people คน were saved. โอเคสุดยอดขนาดนั้นเลย Incredible! ปัจจุบันในโลกมันก็ปรับจริงไปเยอะแค่พยายามเล็กน้อยเท่านั้นเอง ถึงแม้จะไม่ใช่ที่ถ้ายืมมือออกที่เหมือนแต่ก็ยังมีสื่ออื่นที่จะพร้อมจะออกมาช่วย Even so, you stopped an entire แต่ท่านก็เป็นเรื่องเงินไปหาภัยแล้งครั้งใหญ่นั่นดิ ท่านควบคุมลมฝนและฝนได้จริงเหรอ Oh, Paimon suddenly has a รู้ lot สึก more ความผิด respect พลาด for ไปเลย you. นะเนี่ยก่อนหน้านี้เรียกขั้น So ว่า it was เตียนนก Paimon's bad for ฉัน calling เป็น you ฉันไม่ดีเอง bird ถ้าผม before. ไม่ได้โกรธฉันหรอกใช่ How หน้า laughable. ขัดการเดินทางในโลก It's ชื่อเป็น a เพียง simple ที่ label สุด we ขึ้น carry มา with นะ us เท่า on นั้น our journey through the world. ข้าแค่ Why รู้สึก would one be ขุ่น offended เคือง by such a เคือง trivial เพราะ matter? เรื่องแค่นี้ได้ยังไงกัน That's a relief. งั้นก็ใช่ข้าสบายใจหน่อยต่อไปฉันจะเรียกตามอารมณ์ละกัน Whatever feels right in the moment. Well, that is เนื้อ quite ฝาก enough ข้าเพื่อ ancient ให้นี้ history for เอา now. ละกันอยู่ Ganyu, have ช่วง you นี้ heard ฉัน word เห from อะเด็ก Shenhe? คนนั้นได้ติดต่อเจ้าบ้างไหม One has heard that she procured a job ข้าได้ยิน recently. มาว่านางเพิ่ง Have you ได้ any thoughts งาน on รื่ her นเร็ว workplace? นี้เป็น And ยังไง what, บ้าง pray tell, of her ได้ monthly สถานการณ์ที่ดี remuneration? ไหมให้เงินเดือนกี่มูลค่า Moreover, does she แล้ find ว herself ก็ overly ปกติ inundated with งานยุ่งยาก work? ไหมใน Is เท she ศกาล allowed แลน time เทิร์นไล off ท์ during lantern จะมีวันหยุ night? ดบ้างหรือเปล่า That is a Ah, lot bahag. of questions. เดี๋ยวก็พ่นคำถามออกมาเยอะแยะเลย There is no cause for concern, Cloud ถ้าอาจารย์ประ Retainer. วางใจฉันเป็นคนแนะนำให้ I งาน introduced สิทธิ์ Shenhe น้อง to เฉินเหอ her เอง employer personally. Wanmin Restaurant's ช่วง business นี้ has กิจการ been ของพัฒ booming นาการวันนี้ recently. ดีมาก So with ลำบาก Chef แค่เช Mao ฟเหมา being swamped with คนเดียวจัด customers การไม่ไหว and เชียงหลิง Shaolin still เอก off and ต่อ out ไป in search of ตาม new หาเมนู recipes, อาหารใหม่อีกค I รั้ง introduced เพราะ Shenhe ฉะนั้น to ก็ staff เลย the ฉัน restaurant. สิทธิ์น้องไปให้ช่วยงานทางนั้น I see. Most excellent อย่าง indeed. นี้เอง One has ยิว had the ก็ pleasure of ข้าได้ being โชคดี introduced to that งานนั้น family. ทั้งเชียงหลิง Xianyun จาก is ใจ kind and และมีใจ astute, ดี while her father พ่อ is ของนางก็ loyal ยัง and เป็น reliable. คนที่ซื่อ One สัตย์ has เชื่อ no ถือได้ cause เห to มือนกัน believe that they ไม่ will ทำให้ make เฉินเหอ Shenhe's ต้อง work ลำบากตรงนี้ difficult. นี่แค่ถึงอาหารแล้ว It is ถ้า almost จะ time เท to ศกาลวัน partake นี้ in the เพื่อพบ victuals นาง of ด้วยตน noon. เองดีกว่า What, huh? But didn't you แต่ just ทั้ง say ที่ that ท่าน you had จำไม่ something รู้ว่า important to มี do? เรื่องสำคัญ Can that wait นี่ until ก็อ่านว่า after กัน we've eaten? กันนะ You may return to your work. จะไปทำงานเถ Ganyu. อะไม่ต้องการ One shall see to this Baik, matter kakak on tay. one's own. There will be Leo manyก็จะมี an โอกาส occasion ที่ to ได้ dine together in มาก the มาย future. นี่จะแบบ One is certain the opportunity shall ช่วง present เวลานี้ itself most readily. Of course, Cloud ก็ Retainer. ได้ Please ต้องรัก take ษา care. ตัวด้วยนะตั้งแต่ทางเคมอน I'll Wait, see you check on some me, other huh? time. See you around. ไม่เจอกันใหม่ฮะ Paimon Ah. was pretty quick on the uptake there, don't you think? As soon as you mentioned important business to attend to, Paimon realized that you were just looking to cut the conversation short โอเคเดี๋ยวเรา not ไป take too much of Ganyu's time. Is Paimon right? No, in fact, it was not an Looks like a oven. excuse. One is indeed visiting Liyue Harbor for an important purpose. Wait, for real? The moment is not Yeah, yet yeah. upon us. ไม่ช้า Still, the ก็จะ truth ต้องจะ will รู้ be เอง revealed to you in time. Huh. She really seems to be playing up the whole mysterious Adeptus thing right now. Is it because we just heard that cool story about her powers? โอเค อันนี้เช็คอินวันที่6นะเมื่อก่อนยังไม่ได้เช็คอินเลยมาได้เวลามาเช็คอินเราไปเลย นี่ไง ถึงละน่าเฉินมา
You get what I'm saying, เห็นว่าใช่ไหม right? อยากพูดอะไร Yeah, how can I not? รู้ดีเลยแหละ Not even คนที่ fine ยามอยู่ตร food ง is นั้นไม่ enough แต่ to อาหาร distract จุด from the ก็เลย presence ชา of ติ a ขึ้นมา fine lady, huh? อ้าวชิงจิ I'm อัน far ฉันก็อยาก more ได้ช่องการ interested ติด in ต่อ getting คุ her ณนะว่าก่อน details than เดี๋ยว ordering สิ any เอางี้ dishes. นายไปถาม Hey, ดีไหม how about you ask her? อืม You do it. นายถามสิ No. I think you ไม่ should. นายเป็นคนถามสิเดี๋ยวนะ She's เธอ coming. มานั่นละ What can I get for you today? ผู้สอนของจะรับอะไรดี Greetings, miss. I แต่ก็หนูไม่ was ชอบ just ว่า wondering if you'd be willing to. What would you like to order? รับอะไรดี 2 อัม servings บาร่า of ไม่สอง more ที่ meat ห่อ to กลับ go. บ้านเพื่อขอตัวกันนะ Good chat. Bye. โอ้ Shenhe! จะนะ Welcome. It's been ที่ a รับไม่ while. ได้จากกันเลยนะ May I take your รับ order? อะไรดี Don't welcome us as guests เดี๋ยว and กัน greet us as old friends in the same line. It's weird. ไม่เจอกันนะไม่ใช่ไหม Mm-hmm. อืม Oh, and Like this a- is This is อันนี้คือเชียนอยู่นะ Master? อาจารย์อืม One does not เจ้า recall เจ้าไม่เคย ever เห็น reviewing ข้า this รูป for ลักษณ์ you นี้มาก่อน before. ทำไมถึงสา How มารถ were เปิด you โปรง able ตัว to ตนของ ascertain ข้าได้ one's true ในพริบ identity ตา with เดียวกันล่ะ such ease? I've trained and lived with อยู่ด้วยกัน Master ทั้ for งการวัน more และ than กัน 10 เป็นมา years. นานกว่า10 I ปี would recognize ไม่ you ว่า no อาจารย์จะ matter เปลี่ยน what รูป form ลักษ you ณ์เป็น take. สิ่งใดฉันก็จำอาจารย์ได้ เจ้า Oh, Is something the matter, เป็น Master? ไรไปอาจารย์ hardly. ไม่เป็นไร Hardly. เพราะ One อา simply จารย์ learned of your จด employment หมายข from องเจ้า your letter and รู้ว่า came เจ้า to กำลัง check on ทำ your งานอยู่ท่าเรือ well-being. เย่เลยมาดู and check out the great food แล้ว too. ก็มากินอาหารอร่อยด้วย Indeed. It's almost ใกล้ถึงเว lunchtime. ลาที่เราเข้าไป My ตอนนี้ฉันกำลัง apologies. ทำงาน I'm still on the clock and อีกเจอ can't ได้ talk คุ for ยไม่ very นาน long. ด้วยไม่นาน Well, if it นี่ isn't มาได้ the ทางกับเพื่อน traveler ไม่ใช่ Paimon. พวกเธอมาหา Are ฉัน you เพื่ here อน for นะสิ Shenhe? The lunch rush isn't in yet, เจอแต่ Shenhe. ยังไม่ได้ถึงเวลา So, ก็ I've คิด got ว่า things จะ covered จะ for กัดเอง now. ได้ Go ahead, sit down and enjoy some เดี๋ยว time คุย with กับ your เพื่อน friends. จะก็เถอะ I'll let you เรา know กัน if เยอะ things ก็ pick มา up. ช่วยก็ได้ Thank you, Chef Mao. ขอบคุณชอบมาก อืม It is just as one ตัวอย่างที่ข้า expected. เขียนเอาไว้ The owner เจ้าของ of พัตตากรวัน Xianyun นี้ restaurant ช่างเป็น is ที่ indeed a most reasonable and accommodating human. Still, the work here entails แต่การ dealing ทำอะไรที่ with จำ quite ต้ a องอบร varied ม group of people. เรื่องต่างไม่ไปเชิญ Has จะ this ได้ been difficult for you, ยิงได้ Shenhe? เป่า It's been manageable so far. I ซึ่งคิดว่าได้ sometimes บาง run ครั้ง into เจอ strange คน people, แปลกๆก็การที่การ but I จัด have การได้ figured อย่าง out a เหมาะ way ส to ม deal with them. Seems like you've been making เดี๋ยว progress. จะว่าแต่จัดการได้อย่างเหมาะสมนี่หมายความว่ายังไงล่ะ You mean First, I tried to talk sense into them. ทุกคนเห็นผม If that doesn't work, I ถ้าความไม่ threaten ฟั them ง with ก็จะ violence. ถูกก่อนจะหมัด At this point, they But you can't usually say decide can they hit are in with favor of a something. civil conversation. oh? อืม How should Paimon put this? จะว่ายังไงดีล่ะฟังดูไม่มีปัญหาอะไรนี่ Oh, a sensible อื plan. ม One is แล้ว glad ดี to มัน see เหมือน you ว่าต้อง integrate จะ so ก็จะ well into ใจ human เย็นอย่างดี society. แล้วทีนี้ข้าก็สามารถวางใจได้ละ And you, Master? How have you อา been? จารย์ล่ะทุกอย่างปกติดี Simply marvelous. ข้าสบายดี Though นะขอให้พวก Mount เจ้าจะไม่ Outside เจอกับ has สิ่ง scarcely โอ enjoyed ทาง your presence แล้วก็สา recently, มารถใช้ชีวิตอยู่ one ตาม has ลำพังได้ hardly อย่างสะ found ดว the กส pleasure บาย of one's own company to be lacking. I see. Oh, just as expected of Master. ในเองโซจะเป็นอาจารย์จริงๆแล้วเจ้าวงเมกาคิดถึงเธอมากเลยนะ I have missed Master quite a bit ใช่ too. ใช่อาจารย์เหมือนกัน Even though work เจ้า has ชื่อ been มาก busy lately, การศึกษา I've กับ already คุณ had เมา a แล้ว conversation with Chef อีกไม่กี่วัน Mao about ฉัน taking ก็ some จะกลับ time ไปเยี่ยม off อาจาร soon ย์ที่ to ภูเขา visit บูชา Master. Oh, อืม you did? มีวันนี้เหรอแฮมคราวหน้าก็ Do อย่า make note of เขียน such ไว้ใน matters จด in หมาย your ด้วย letters สิ in the future. อย่าแอบซ่อนไว้ There's hardly a need to keep one in suspense. Whoa, อืม her mood shot up just like that. ถ้าเซนปินโอมไว้จังเลยนะ By the way, Master, Mm. since you are in Liyue Harbor, อาจารย์ have ไม่ you เอา had เรื่ the องที่ chance to visit Ganyu? พี่หญิงกันอยู่ยัง
indeed. แล้วก็นางเอง She ก็ is ยังเหมือนกัน similarly ตั้งนั่นแหละ preoccupied with her แค่พูด work. กับนางไม่กี่ There was คำแล้วก็ time จาก only มา to exchange a few simple pleasantries. Ganyu told us the story of Flabbertiner's name. เดี๋ยวที่ชื่อเจ้ามุมในการประกอบกันฉันนึกเลยว่าท่านเซียนจะเป็นเซียนที่เก่งกาจขนาดนี้ I see. นี่เอง In that case, นั่นเหมือน allow me เนี่ย to ฉันจะ also เริ่ม share เรียน a กิจ story กรรมกระ about จายที่ Master's เคยฟัง past. บ้างแล้วกัน Oh? หืม Is that a problem, Master? มีปัญหาอะไรงั้นอาจารย์ฉันรู้สึกที่นี่เป็นหัวข้อที่ไม่เลวเลยนะโอ้ขอโทษดิ No, not a problem. ไม่ One was แค่จะ simply แม้ caught เฉย off ๆแต่ไม่ guard. เป็นไร But no matter. Please proceed. ขอก้าวดูสิว่า One is most เจ้าดู curious ทักษะ to สน see ท how นา much ของ of one's ข้าไปได้ own เท่าไหร่ conversational prowess you possess. Master once participated in a race สั against ญญาท่านอาจารย์เคยไปล Mooncarver. องความเร็วกับ After เจ้า Mooncarver lost, กับ he จันมาวัน insisted ฉาย that Master's จากวัน ability ที่ to fly gave กำลั her ง a จะหาย natural พ่าย edge in หาย such a พ่ายแพ้ contest. เขาคิดว่าท่านอาจารย์ที่เชี่ยวชาญในการล่องหาถือว่าเป็นข้อได้เปรียบกันในการประลอง In response, Master อาจารย์ว่า agreed ตัวเอง to สามารถ forego แทงกัน flying และล่อง in หาได้ return for being able ใช้ to เพียง use สมบัติ one พิ of เศ her ษที่ devices in ก the ว่า race. กับเขาเท่านั้น เจ้าจับ Mooncarver จันตะวัน accepted, ด้วยความ only รั to ก find ดีไม่ Master ผ่าน with ป a ระลอง brand new device ทาง on the อาจาร day ย์ of ก็ the หยิบ contest. สมบัติพิเศษที่ไม่มีใครเคยเห็นออกมา Huh. What kind of เอ๊ะ device สมบัติพิ was เศษมันอะไร it? เหรอ It was a mechanical แล้วจากการ vehicle ที่จาก made ไป out สิ of ฉัน iron. จำได้ฉันได้ชื่อ What ว่า was it called รถส again? ล้อซึ่ง Oh, ขับเคลื่อนด้วยไฟ an ฟ้า electro-powered bicycle? Oh, you refer to the bicyclical thunder flashmobile. ถ้า One เป็น spent ใจของสร้าง 49 ขึ้น days โดยใช้เวลามัน conceptualizing and 7 วัน 7 crafting สัปดาห์ it. It need only รวม be กับ infused with 4 adeptal วัน energy, and รว it ม can cover 49 วัน thousands of miles in one แค่ใส่ day. พลังงานเซียนก็สามารถวิ่งได้หลายพันลี้ต่อวัน Oh, it boggles the mind เจ้าระดับ why จันเจ้าจากเป็น Mooncarver ชายนั้ ever นได้เป็น supposed ผู้ he ต่อ might สู้ best me in a ก็ที่ไหน contest of locomotion. เพราะสีขาวนั้นได้ Though เริ่ม he วิ่ง sprinted with ก็ all ทำ his ได้แค่ might, เพียงโลก he could ข้า barely อยาก keep ไม่ตัด up. ใจจนใจก็เท่านั้น Alas, the one flaw of my mechanism lay in its weakness against มี mountainous ภูมิประเทศ terrain. กับภูมิประเทศ One was thwarted และพลิ mere กความก่อน seconds ถึง from เส้นชัยน่า victory เสียดายที่ when it was แพ้ thrown ที่ off แพ้ course เรา and แพ้ failed to ก็ make it ถ้าเราต่อ across เถ the อะ final stretch. Master, that was the end of that story. อาจารย์เมื่อกี้ท่านเล่าจบแล้ว Is that so? อืม Huh. ยังไงถ้าตอนที่เราลงไปเขาเกาะโอชัน One has seldom felt พวก the มีผู้ชม desire ลด to น้อยล call งไป upon those จน old fossils ตัวเองก็ for จะเบื่อ another ที่ไปรอกับพวก contest. เก๋ What is a race without พวกเกิดอีกแล้ว spectators after all? Have you been lonely, ๆอาจารย์รู้ Master? สึกเหงาเลย Lonely? เหงา At one's ข้าอายุ age, กับปูนนี้แล้วได้ tired เห็นชีวิต human ของผู้คนมากมาย generations แค่ come คุย and กับ go ตัวเอง in the ก็มัก blink ด้วย of หลอ an ด eye. ไร้สาระกับไปคืน Even เดินไม่ต้อง one's หยุด own พัก self-directed musings can span several days and nights. 'Tis a most foreign sentiment. ก็สึกเหงาได้ Mere ยังไง mention of it พูด is จาไร้สาระ preposterous. จริงเชียว What is the reason for ทำไม that ถึง look ทำหน้า upon สี your นี้ face? เช่นนั้น It's nothing. It's นี่ just แหละพี่คีได้ยินกันอยู่แล้วว่าท่านสามารถควบคุม gained a ล lot ม of และฝน respect ได้ for you after ฉันก็ listening เลย to รู้สึก that ว่าลม story เป็น of ใช่ you summoning the ว่า rain and มา everything. เลยลงมา But แต่พอ all ท่าน it อ้า took ปาก was a พู few ด words out of ฉั your นก็เลย mouth รู้ and สึก it's ขึ้นมา like ทัน you're ทีว่า back to กลับ being มาเป็น that เซนที่ illuminated bird เคย again. เคยตอนนั้นแล้ว I was just a little bit ก็คือไม่ confused. ดีใจว่า Which one of the เจอ two เจอ is the คือ real เรื่อง Cloud ไหนกันแน่ To me, they are both, Master. ตอนแล้วเจอท่าน One ข is อง the อา master จารย์ that's widely เป็นทาง revered อาจาร by ย์ the ที่รัก people, ฟัง while the other จาก is ค the นอื่น master that ผู้ I คนรัก respect และ and เป็นอาจาร adore. ย์ที่ฉันรัก One finds oneself จะหนึ่ง exalted จะ yet ลองเหมือน again กัน with นั่นแหละ sweet แค่คำพูด words of ดีๆมา praise หลอก and ลวง flattery of a most มาก extravagant nature. ก็เย็น You จะ chose ช้า to แต่ insult ก็กลับ one อยู่ with your ต่อ words, อูชันต่อไป yet you refuse to grace Mount Outsong with your presence for any extended period of time. One would almost question the sincerity of your estimations. This is not to say that your แต่ words สิ่งที่ paint เราพูด an เมื่อกี้ก็ไม่ผิดอะไร inaccurate ถ้าเป็นชิ้นที่ picture. One has ไม่มีอะไร always ที่ lived ทำ by ไม่ได้ a single เป็น ideal. สัตว์พี่ก็ Eschew ได้ all แต่ action จะ and ทำอะไรก็ abide ทำ by no แต่จะพูด rule. ก็พูด One does as one pleases and speaks as one ไม่ต้องให้คน pleases. อื่นติด Others may ตัดสิน critique or praise as they She got like, what, Don't two be the cat who sentences speaks of the flattery language from her of Kakala disciple, and it's as if her Pamadindang. ego is about to burst. ตั้งอยู่แล้ว Do you have any empty tables? เจอที่ได้เลยเอาไหม Hey there, could we get another fish จริง stew? นะขอเพิ่มจริงขอเพิ่มเจอฟิตที่หนึ่ง I'm hearing more guests come in. น้ำเยอะจะ I ใช้ should เว get ลา back to หน่อย work. นะ Alright, good luck with the แต่ lunchtime พยายามตามหน้าฉันหนึ่ง Mm-hmm. I'll try my best.
จุดประกาศการทำงาน
อืมแล้วเลยไม่ไปเลือกอยู่ So much yummy แล้ว food! ทำไปฉันได้กินฟาร์มที่นำใจเลยท่านพอจะกินไหมไม่ว่าจะถูกปากท่าน One is fond of all kinds of delicacies and delights ไม่ in จำ a กัดความแตกต่าง multitude ข of องท่านหรอก flavors. นะ The dishes here ร้าน demonstrate นี้ได้ no รับทุก shortage อย่าง of ที่มี culinary รสชาติ skill. ที่เป็นเอกลักษ Their ณ์ unique flavor ข้าว profile ใส่ has อย่าง left ยิ่ง one จาก more ที่ได้ than สองชิมลอง satisfied. ชิม In รู้สึกมีแรง fact, บันดาลใจสำหรับ one กัน has ไกล been struck by quite the fit of Good stuff, I love. inspiration. One has already begun to conceptualize the next generation of supreme cuisine machines. Everything's so ไปจังเลย tasty! แต่ผิด A เผ็ด bit ไป too นิด hot หน่อย at times, but still super tasty. I'm sorry, miss, but our ขอ tables โทษ are ด้วยนะ full. สาวน้อยที่นั่งร้านเต็มหมดแล้ว Shall we try somewhere else, Granny? เพื่อเราเปลี่ยนร้านดูไหม But it smells so ไปลองแล้วกันที่นี่ delightful. คนที่ไม่ได้ Can we really Yeah, not then eat you might as well. here? My poor legs can't go on for much longer. Well, you could always check with some of the other guests and see if anyone's happy to share a table. แชร์โต๊ะไหม Okay, I'll ask around. ค่ะเพื่อเราไปลองตามด้วยกัน Excuse me. Would you mind แต่ letting ไม่ me ทรา share บ a ว่า table พี่ with ขอ you? แชร์ There โต๊ะ are no ตร empty งนี้เลย tables ไหม left, เพราะ so... ร้านไม่มีที่นั่งอยู่แล้ว Well, Ah, Paimon so doesn't you mind. gotta What put a about you camera. guys? ขอให้เราดูทุกคน Great! Thanks so much. อ่า My name is ขอบคุณที่ Xianyun, ให้ and this is my granny, Yuendai. นะหนูชื่อชิวยูส่วนนี้คุณย่าหนูชื่อยนได Granny? ยะ Yep. Is there something แต่ wrong ต้อง with มา that? No, Paimon's ว่า just ชื่ a อว่า bit เรื่องไม่ได้มาก surprised. เท่าไหร่ She looks so young. Yeah, a คือ lot of มีเขา people compliment Granny on her ได้อยู่ youthful บ่อย looks, ว่า but she's ก่อน actually จะดู much เป็น older เด็ than กใบหน้า she เปล่งก็ appears. คือทารกแต่ความจริงคุณยายอายุมากเลยว่าอืม Granny, why don't you take a seat? คุณ Come ย่า on, it's ไม่ not ต้อง polite to stare. นั่งลงกันเลย Huh. Have we met รู้จัก before? ท่านเหรอ No. ไม่ Tis a fated meeting then. ต้อง Please, พาพิชก take ตา a seat. เชิญนั่ง What would you like to eat, Granny? I can ย่า order มี for อะไร you. กินแนะนำช่วยสั่งให้ I want ย่า raised earthworms. They always pop up out of the ground after a rainstorm. No, not this again. Granny, there's no braised earthworms on the menu. Braised earthworms? แต่บางอย่างจะ that ไม่ sounds ต่างแบบนี้ weird. เหรอ Do people actually eat that? ความนี้ Right, that's what Paimon was thinking too. อืมก็ I need any เรา help? ต้องการความช่วยเหลือ Help? อ๋อ do you พี่ mean ไป with ถึงคุณ Granny? ย่าเหรอ Thanks, ผม that's เป็น nice ที่ of เป็น you หน่วย to นะครับ offer. คุณได้มีการ Granny รวบรวม has เดือน pretty อย่าง bad แรง dementia, ความ so ทรง her จำอย่าง memories ย่า get หลุด worse ถอด all ตัว the time. เรื่อย She's และชอบพูด always เรื่อง saying ทำให้ things คุ that ณ sound kind of สับสนตลอด confusing. เลย Actually, her memory's จะ been ยิ่ง bad จะ ever ถึง since I จำ was ความได้ little. ย่าก็เริ่ม But เดิน it's gotten so bad ต่าง lately ๆแล้ว that I even have แค่ to ช่วงนี้ remind สา her ย who การ I รายงาน am every เรื่อย morning. ๆตอนนี้ถึงเกินยาตอนนี้ทุกเช้าหนูต้องแนะนำตัวให้คุณย่าจักรรมพ่อแม่ของเธอละ They died พวก young. เขา It's จาก just โลก me นี้ and ไปก็เข้าไป Granny ใน now. บ้านมีแต่หนูกับคุณย่าตอนนั้น Oh, ก็คือ but it's okay. ไม่ Don't จำ feel เป็นต้อง bad. ต่อไปอะครับ Granny คุณย่า loves รัก me ห a นูมาก lot, and I หนู love ก็ her รั a กคุณ lot ย่ามาก too. เหมือนกันคุณย่าก็รักหนูมากแต่หนูก็ไม่ได้ But you just gotta make the Get you best of the the life thing, you've got. Wow, you're really tough for your age, kid. You're too kind. And me? Oh, what about me? You're tough too, Granny. คุณ Plus, ย่า you're ไม่มี really ความเข้ม gentle. แข็งใจ And you're always อ่อน there โย for น me. ยิ้มพายเลย Yes, and it's hardly แต่ as แล้ว if ก็ I ไม่ได้ forget ทำเรื่องนั้น everything. แต่เชื่อม I still remember the ที่สำ important คัญ things. คืออะไรกันนะ Wait, what was that really important thing again? Ah, I นี่ remember ก็แล้วเป็น now. ความฝันที่ It ฉัน was ก็ a คืออยาก dream. ไปหมด
I มา had ยื a นอยู่ dream บางค where นมายืนอยู่ข้างหน้าฉัน everything และ was ขอให้ฉันต้อง dark. เธอตั้งแต่ Someone was standing in front of me. She told me to come and find her, and that once I'd found her, I would be free. Huh? That เฮ้ยเรื่อง sounds เกี่ยวกับ super เรื่องครับเจ้า important. ไม่เราฟัง But ว่า how come you've never told me about it before? It was just a dream, เพราะเป็นคำสั่ง so ก็เลยลื I มไป forgot เมื่อ about กี้อารมณ์ it. ดีก็เลยนึกออกมา But I'm in a good mood now, and somehow I remembered it again. Ah, คือ no. ซ้ำ I ขัดหลายครั้งแล้ว believe I've had this Ki- dream a ki kang great ka na, many Maya? times. But just how Sa many iyong times katabi have dapat I ka. had it? Now that I do not remember. Wait, so you have a reoccurring จุด dream ให้ where กับ someone's เอ็น talking เพิ่ to ง you? เคยไปนะ That sounds เดี๋ยวนะ ใน spooky. กรณีนี้เป็นไปได้ว่า Does that mean วิ you're ญญาณช่วยไล่ possessed? เราเข้าสิง Unlikely. ไม่ใช่หรอก Eyes ตุ๊ก are ตาของ clear ผู้ชาย and อา the จจะมี breathing กลิ่นงาน remains ของ calm ไม่ and สัญญาณ level. ของความชั่วร้าย Once, Are you sure? จริงเหรอ who do you take me for? จะคิดว่า Is ก็ one not an ดีเอ็น adept? Am I not an จะคิดว่าฉัน expert? ใคร You're right. จริงได้ I คือ almost ว่า forgot ใช่ทางในด้านนี้กัน The คุณย่า expert. จำคนที่อยู่กับผมว่าหน้าตา Do เป็น you ยังไง still remember what the person in your dreams looked like, Granny? Not anymore. ทำไมล่ะ Although เจอแล้วเจอหน้าตาคล้าย I กับ have a sense ตัวฉันตอน that she ยังสาว looked มาก rather like me. But not as I am now. My younger self. ตอนนี้ A younger Yeah, that's version tough. of Granny. This is just getting weirder and You mean like weirder. you mean What's like an going alien? on here? As one said, ก็ fate ยัง must คำเดิม have การ brought เพื่อ us ความเป็นโชคชะ together. ตานี่ปล่อยให้ You ฉัน may จัด leave การ the เอง situation to me. Are you sure? เออ So, คนเออ what ก็ are your ให้ names? อะไรอีก Paimon's Paimon. ฉันชื่อไปมันฉันนักเดินทาง Just Xianyun is fine. ฉันเรียกฉันว่าซินหยุนก็พอ Thank you all so much for ก็ที่ offering พี่ to ช่วย help. เหลือแต่ก็เสียไม่ได้ทำอะไรไหม I'm พวกพี่ sorry ต้อง for การค่าตอบ asking, แทน but ใหม่เหรอ how do you want us to pay you back? Oh, we don't need any payment for this. เจ้านะพวกเธอก็เองก็สนใจนะ Thank you so ขอบ much. คุณพี่มากเลยขอบคุณมากเลย You're welcome. But เอ้ย Miss Xianyun, เบื่อ what exactly can we do ก็ to ได้ help out ไง this ผมจะช่วยคุณ granny? ย่าคนนี้ได้ละ All we have to go off is that dream. ถ้าใจใส่กันแล้วก็รู้สึกไม่เหมาะรู้สึกเลย That is elementary. ดูนี่ Since มาก her เลย dreams portray her younger self, then we shall แล้ว retrace ก็ the ไปดู steps ที่ of เขา her เคย youth. มาในวีนี้ก่อน Once we have revisited those ไปทำ places, สิ่งที่ her นั่นอาจจะ memories รู้ will สึกอะไร likely ได้ return. Sounds like a plan. So, ทุก Granny, คนเพื่อ remember which Yeah, places you so- went so. to when you were young? จะไปที่ไหนบ้าง Why, of course I do. ฉันได้ดินก The heaven. บนฟ้าที่ดิน Taking that as a แต่ดูเหมื no. อนจะไม่ได้แล้ว I might have an คิดออก idea. หนึ่งนะ Once when I was รู้จักว่าตอนที่ really หนูยัง little, เด็กเคย my dad told me the เกิด granny ว่า used to be a martial ใน10 artist ปีก่อน heroine ที่มา who ที่ saved มันจะ loads เป็น of จอม people ยุ from ท a ธคือ disaster. คนที่เก่งแต่มากใช่ปกป้องคนมากมายในภัยพิบัติ If it's true, then บาง maybe ที they ก็ wrote about it in the บาง history ที books ก็ or อาจจะมีบัน something. ทึกอะไรบ้าง A martial arts จำไม่ได้ heroine? คือฉะนั้นฉันจะได้ชิว Oh, ๆโดยจะเกิด Shinto รู้ knows สึก tons about Liyue's chivalric traditions. ไม่แน่อาจจะใช่ Anyone knows เขา about ก็ the ได้ heroes เรา of ไป the ถาม past? เขาที่ It's สมุทร him. Let's งั้น go กาแฟ find หยุ him ด at ก็ the เถอะ Feiyun Commerce Club. Are you leaving already? แล้วก็เลยฉันที่ But จะเล I'm ย still hungry. I'll go order some food, Granny. ในเรื่องกัน If there's ยา nothing ก็ on เล the ย menu you จะ especially เป็น want, เลือกอิน I'll just get a few different things. It seems we must part เรา ways จะ for ต้องยังไง now. ก่อนนะแล้ The วถาม Traveler ว่า and Paimon are ไอ้ที่สม bound บูร for ณ์ the การ Feiyun เป็นอย่าง Commerce ส่วน Guild, เด่นใด while เชื่อ you ว่า and I and ซึ่งคณะ Shu อ่าน shall ส่วน remain ตัว here and ข้า partake ผู้ of ชั their นดีก็ได้ lunch. เรื่องไปพบ As for myself, I have matters to Long enough. discuss with streetward พอ rambling. Street word rambler? กับก็ต้องราคาแล้วทำไมถึงมาดามปิงเหรอ Precisely. Let us Don't meet eat at our Eugene potato. Terrace once you are ready. กันที่ยิงเทเลสนะเวลาอันหนึ่งที่เกี่ยวกับข้อมูลของยนต์ไทย Cheap and tasty chop suey. Skyward!
ถึงละชิว Huh. It's you two. What ๆ brings you ก็ here? เป็นหนึ่งที่ได้เหรอ Shincho! Great, we found ชิ you! ชิว We ดี wanted จัง to เล ask ย you ทุก about วันที่ something. เคยมีเรื่องถามอะไรสักครั้งเถอะ That's พวก not เรา a เคย whole เกิด lot of เป็นต้น information น้อย to คน go ที่ off เขาไม่ได้ of. ประกันว่า I don't know if I can say for. I can't Okay. pinpoint her identity from your เรีย description กว่า alone. เขาอาจจะเกี่ยว But เป็นอย่างเดียว considering her age, ไว้พิจาร I ณา am reminded เรา of a ก็ nameless จำ heroine หยุดยิง who's ยา been ดาม featured in various คนนึงเนี่ย chivalric ปรากฏตัวเป็น novels. แขกรับเชิญด้วยเป็นหลายเรื่องจากอายุใกล้สุดพร้อมกัน Nameless heroine? ชุดเนี่ยมีนิราม That's right. The novels Well, often but speak of I- a great drought from 50 years ago. As the people suffered, a จำยึด nameless ยิงนิ heroine ราม appeared and began to Yes, clear away that's right. evil spirits and ได้ bandit จำกัดติด camps. ปีศาจ The people และปราบเด็ก idolized ผู้ข her, โมย but never เพื่อ learned ตาม her ตาม name. ตาสุดๆแต่กลับไม่รู้เรื่องราวเลยเอาเลย All they knew ค was น that รู้ she ว่า always acted เดียว alone. Later, though, she supposed after the drought ended, the heroine and the อ่านไม่อ่าน exorcist left the เรื่อง public ก็ eye เรื่องนะ and began living a เอาไม่อ่านแล้วกัน reclusive life in the อดคอ mountains. All that remained were tales of her incredible accomplishments. The way this nameless heroine faded from. Thanks a lot, Shincho. We knew it'd be worth talking to you. It's nothing at all. Just something I came across while reading. I did do a bit of extra research on her story, but it was just out of personal curiosity. Well, Paimon still thinks that's super cool. Oh, wait, Shincho, if you've read up on her, do you know of any places often associated with her? Let me think. In the รับหน่อยนะ novels, เพราะ the เดี๋ยว nameless จะออก heroine เข้าแล้ว always appeared near one of 3 places. Wangshu Inn, the area just north of Jueyun Karst, and Xianyun Peak. Perhaps the real-life heroine who inspired the character was also often seen near those 3 places. That would explain why those locations appear in the various novels written about her.
โ
โ
You're welcome. To be honest, I found some parts of the story confusing when I first came across it. If Miss Yuendai was indeed the original inspiration for the character, it's rare for a chivalric hero to fade into obscurity during their lifetime. Even after retiring from the... I've never understood why someone would go to such lengths to erase themselves from public memory. We'll be sure to tell you if we manage to uncover the truth. That's a deal. Paimon feels like we just learned so much from Xingqiu. A drought, a nameless heroine, a life of seclusion. Wait, why does the story ทำไม sound ผมขอ super เคลียร์แค่เป็น familiar? ตำนานเพราะว่าเดี๋ยวผมจะเหนื่อย Oh, right! There's a drought in this story too! Xingqiu, are droughts super common in Liyue or something? Well, they used to be. But people have long since developed methods to prevent them, like by cultivating the soil or digging canals. So while droughts do happen from time to time, they are rarely regarded as true disasters. The drought 50 years ago is probably one of the worst we've had in the last several centuries. The crops withered, the streams ran dry, and the monsters in the mountains became rabid and agitated. Countless caravans were attacked, and people who lost their homes came together to form bandit groups. What started as a natural disaster soon became a human tragedy as well. That sounds awful. Yeah, and that's exactly why the nameless heroine was so beloved. She must have been someone of true integrity, to do so much for the people while asking nothing in return. Still, as terrible as that drought was, it was nothing compared to the truly calamitous disasters that befell this land in ancient times. They say that back in those days, disasters were both more severe and more common. Only the strongest of Adepti could hope to dispel the ruin and devastation. Do you have any other questions? We're good for now. We're just going to head back and meet up with Miss Xianyun and the others again. Paimon hopes that Granny Yuendai will be able to remember more of her past. She used to be a great hero who saved many people. So sad that she can't recall any of it. Anyway, we'll be off now. See you some other time, Xingqiu. Thank you so much for your help. It's no problem at all. Safe travels. I wonder if she can see the kites here from Jinsa village. I wonder if she can see the kites here from Jinsa village. If you are presently unoccupied, ขอโทษทีนะ perhaps we could stop a while at ขอ one's กราบ abode ออก for ไป some โทษ repose ด้วย and นะทุกคน conversation. ผมขอโทษมากไม่อยากกินมากเดี๋ยวYeah! Skyward! Scatter! จริงละนะถึงละ I have recorded the tune that you requested. I hope it will be of help to you. Oh, thank you. Straight word, ping. Oh, it's no serious matter. I was just reminiscing about the last time I saw you in this form. Time has wrought such... Time has little bearing on one's existence. Oh, why so formal? Well, the inquiry. Approximately how much more would one need to afford a... It Cloud retainer, Madam Ping! Would
you talking about? Nothing save for some Shinjo has a theory, but let's save it for when Xianyun... Do not be troubled, young lady. What do you think, Xiyu? Does it match up with... According to the story, the nameless heroine eventually fell in love with an exorcist from Mount Tianhe. I don't have many memories of him, but there was this one time I found a box in her attic full of a bunch of weird sigils. I think so too. Granny might remember something once she's returned to a familiar place. What marvelous. It's as if I was taking a stroll in the mountains. Is that so? Then please drink as much as you like. There's no need to hurry. At our age, it's so... Thank you. Okay, since we have the time... Sure thing. Well, จะทำอะไรมา I have a secret I want to tell you. Skyward! Scatter! what's wrong, Xiyu? Well, I've been kind of meaning to ask ever since we started talking. Oh! How about that? หืม Well, you guys just seem super แต่ special. ว่าเพราะว่า Plus, I Must have been a slip of the tongue. One is indeed an adeptus. Is I knew it. Well, one time when I was a little kid, I saw a pure white illuminated crane. I had this super high fever, and Granny wasn't around. She put me on her back and flew me to her cool adeptus house. I really wanted to thank her, so I just kind of wanted to ask if maybe any of you... Pure white? Have you ever met one that's pure... Never has one met an adeptus with such features. Once... That's weird. Was it really just a dream then? Well, even if it was just in my head, it doesn't matter that much anyway. All I really want is to help Granny recover her memories. I'm really grateful for all your help. Leave it to us! Now that we know the 3 locations, we just need to ต้อง visit กัง them วล one by one. Let's go to Wangshu Inn first! Okay, I'll go... ที่ลองเดินขอโทษนะที่หลับเป็นปกติจะเป็นคนที่ลึกหลับมากเลยว่า Wangshu Inn. Wangshu Inn. Do you remember this place? Yes. The fish here is very delicious. I believe I used to have a room here. I'll come with. ใช่ I'm still having some trouble understanding what she's talking Yeah, about, that's but it. if she's so But familiar with this place, that must mean eh? she lived here, right? Whoa! Stop! บอกว่าเชื่อเธอทำไมมันที่ทำไมถึงตกใจหมดเลย I sensed a non-human presence and decided to come take a look. If you're here, then there's likely no trouble คิดมาก afoot. เกินไปอีก It's been a while, Cloud Retainer. I see you have returned to your previous form. I have indeed. I fought alongside her in this form on many occasions during the... Oh, wow! What was she like during the war? Oh, wait, let Paimon take a guess. Was it anything like this? Behold, the glory of one's newest invention, the Bang Bang Continuous Fire Mechanism. An impressive imitation. Even so, Cloud Retainer was not always as ostentatious as you ปก described. ติเธอวางไกล You เชื่อ may be ชาติ unaware, ที่ but her talent with Adepti Sigils is... The Archon War reached its peak after Guizhong's death. ไม่ The ใช่เกิด Cloud จากใคร Retainer ก็ who fought แต่ beside me in ต้อง those devastating เพื่อ battles was taciturn and solemn. A cloud retainer who barely พระ talks? พุทธเจ้า
can't picture it. But what happened after that? If you were so powerful in your human form, why did you decide to take up your birth? Once one had bid farewell to the world of mortals, what use would one still have for such a shape? When dwelling between mountain and forest, away from the struggles and troubles of the mortal world, a mortal form is hardly the most fitting of choices. After the war, although I do believe there was an occasion some 30-odd years ago. One believes there is little need to relive bygone matters. Granny, are you okay? Perhaps this conversation should end here. I shall take my leave now. Should you encounter any trouble, you need only call my name. However, given that you are traveling with Cloud Retainer, มีเคยเจ้ามันไปแล้ว Everyone, I think Granny is finally beginning to remember her past. Slowly now. A long time ago, น้องมันเอาเวลาใช้ยาเพื่อรักษาการป่วย So what Shinja said was true. I don't remember. I'm very sorry, but I can't even remember the name of my illness. I was confined to my room in Wangshu Inn, where I spent many days unconscious. I'd come to every once in a while. One day, I met a traveling merchant. Upon hearing of he told me that the pills were concocted using adepti blood and could be used to alleviate my symptoms. Wait, but if your illness remained dormant for ใช่ไหม several หลายปี decades, นี้ไม่หาย are you saying that เธอแล้วบอก what ว่า you're ที่ going เธอยัง through เป็น now สาว is just a relapse of what happened all those years เป็น ago? ที่อยู่ตอนนี้ And it was all thanks to แล้วถึง the อาการก็ pills อยู่ that ยา you คุม managed ยา to แล้ว keep อยู่ the ไหม symptoms in ไม่ check? เข้าใจเลยยังเป็นภาษาอีกไหม I'm sorry, I don't. ธรรมดาต้องโทษฉันที่รับประโยชน์ Oh, if only I wasn't so useless. Hey, you're not คุณย่า useless. อย่าพูดกับตัวเอง You've ขนาด done ที่ so จะ much for me. ย่านะ Watch ถึง me จะเติบ grow โต up. อย่างเช่นนั้น Oh, fret not, dear. The recovery of a person's memories is a gradual process. Finding pieces of one's past is always superior to not finding anything at all. Next location. There isn't really a landmark there, so where should we start? ใช่กันเนี่ยไปกันนะจีดีโซเราไป Let's ช่วย check ที่ปั้น out กัน the เถอะ house. After all, if she was there for any length of time, then she would ว่า have ที่ stayed ชื่อเสร็จ somewhere, ที่ right? ได้ใด Oh, เงินก็ตัด Paimon's really got her นี่แหละแบบ thinking แต่ cap on เพื่อน today. เขาจับ At ได้ this นะ rate, we'll recover all of Granny Wen. ลืมแจ้งว่า ผมสำรวจทุกที่พื้นไทยหมด 100% หมดแล้วนะดูไม่เชื่อเลยเนี่ยร้อยมาแล้วโอ้หัดทำไงแล้วก็แบบแป๊บเดียวแล้วก็น่าจะแบบคืออะไรน่าจะเป็นที่ที่ไม่นานมากเกินไป ถ้าเล่นแบบสคริปต์เนื้อเรื่องเนาะเมื่อกี้หลับอ่ะไอ้เหี้ยด่าทำแบบจำหมู่ชน Whoa, why are there so many treasure hoarders here? Guess it's time to round up the bad guys. ช้าเถอะช้าไปเถอะ Do you remember คุณย่า anything ยังไป about สัก this ที่ใช่ไหม place? Let me think. จะน่าซื้อที่มาก่อน Got it. โอเค Wait a second. If I remember correctly, I believe I brought... Ah, yes. I brought some sweet snacks with me. Go on, take some. You need to eat a lot if you want to grow big and strong. Oh, thank you. Then Paimon will help us out. ยังไงได้ขนมกินด้วย Squall Fury. มีที่เคลียร์เลซินทั้งนั้น บอกไว้ก่อน ขออนุญาตเล่นข่าวฉันนึงนะครับเมื่อกี้ผมพลาดการนอนได้แหละ ขอโทษใส่ด้วย ไม่หรอคันมาก It's an abandoned house. Why don't we take a break over there? หลับด้วย ที่นี่
remember something, Granny? จำได้เลย It was a moonless night. คือความทรง I จำ had ของ been ความรัก injured. เคยทราบที่บาดเจ็บ So ก็ your มีด้วยกัน grandpa ด้าน was หลังพวกเรา supporting me. มีอะไรที่ We fled ความรัก together อยู่ with ใน some สายตาที่มอง being in the ตั้งไป fog behind us in hot pursuit. I had exhausted my strength when the labor pain. I remember that night. I alone am the ฉัน source ก็ of เปิ the ดเผยความ sin. เป็นสิ่งเดียว Punish me. Sin? สอนก็ I เป็น don't know. Eventually, the house was filled with the sound of my baby's first cries. My dad? He was my pride and joy, and so are you, Xianyun. You're so much like him, and I love you both so, but you're ฉันปัจเจกสันต always going to be different from me. I don't care what you might have done, Granny. You'll always be the person I love. You're too sweet, Xianyun. I'm lucky to have you with มัน me. จะก็ If กำ not ก้า for มาที่นี่ you, ก็ I โอ้ would not have had the courage to เรื่อง come เนี้ย here. All right. แล้วพวกเราอย่ามัวแต่ยืน Let's กัน not เลย stand around จะได้ any ใช้ longer. ใช่เลยไปดูกันเถอะ If one recalls correctly, the next place should be Xianyun Peak. You and I, how fares your health? I may be a bit slow, but I'll do my best to keep up. I'm sorry to keep everyone waiting. Climb on. I shall carry you to the top. มาได้เวลาไปเชียงยืนพีไป Oh, such lightness of weight. All those who grow old grow frail in the end, do they not? First, you lose your memory, then your health. โอเคเล่นเล่น We're ไม่ไรสุด finally ก็ถึง here. แล้ว Does this place feel ยังเหลื familiar อ to ที you, พี่บ้าง Granny ไหม Monday? Let me see. เดี๋ยวดูก่อนนะ How แล้ว strange. ก็ใส่ที่มา Have ก่อนเลย I lived Bye-bye, here Nick. when we were at Wangshu Inn and Inn. the abandoned house earlier? เดี๋ยวดูไป Though ออ I กก่อน couldn't ถ้า remember ไม่ใช่ที่ว่าไม่ everything, อยากเลยว่าตัว I คุณเคย still ได้กันเลยสิ felt a sense of familiarity. But here, แต่กับที่ I นี่ don't ก็ have มีความ that รู้สึกแต่ feeling. บางทีแต่บาง Perhaps ที I จริง did แต่ก็ไม่ได้ come here in the past, Tama ba? but it just... Did the stories get it wrong then? Yeah, that's จะเป็น true. บอสายใจนะ Paimon was hoping this place would jog Granny Uendai's memory. I'm sorry to disappoint you too. อืม It's alright. We're not going to give up yet. Thank you. Huh? เอ๊ะที่ตอนนั้น That way. ก่อนนั้นก็รู้สึก What's See that tonight. mountain? Oh, let Paimon look! เจ๊น้ำก่อนเอาแชมป์เสร็จแล้วพวกเรา Isn't กลับ that มาอีก Mount แล้ว Outsang? Looks like we've come full. Mount Outsang. ลูกขอเอาแชม Mount ป์ Outsang. Granny, are you okay? มันจะเป็นยังไง Don't push yourself, Granny. It's okay if you can't remember. แล้วต้องตัว You shouldn't do something that makes you sad. Mount Outsang. Mount Outsang holds some เคยมันเกิด familiarity กับ to เกาะ you. เออชังหรือ It does, but กลับ I ไป can't go back. Are you feeling unwell? รู้สึกจะสบายใจตรงไหนหรือเปล่า My head. It feels all... Miss Xianyun, จะ is วา there ง anything you can do? บ้างไหม Let us go to Mount ไป Outsang. ที่เกาะอาชังกันเถอะ But Fret not. ต้อง All เอาวน will ย be นต์ได้ well. เทอมดี You แล้ว may leave the rest to me. มี I ปัญหา prepared หรอก something that can aid you in แต่จะเจ็บ suppressing เวลา the ที่ fear เจ็บ in ด้วย your เกาะ heart. ชังแล้วมันสามารถปัด Restoring your เป่าความ lost เจ็บเธอ memories. ไม่ใช่ Currently เธอหวนคืน resides กับ at เพื่อน Mount ใจอีกได้ Outsang. wait, really? What? โอเค I never leave anything to chance. มาโอเคงั้นเดินกลับกันนี่ไงสายลมไปนี่ไงบินนิดนึง Come on, just tell Paimon already. Here. เดี๋ยวอีนี่ไง But isn't this the mechanism that you were tinkering with when we first got here? Oh, is Precisely. ถูกต้องที่ผมเราต้องใช้ให้เขาเลยคือ I ที่ am ว่า most คุณ pleased จะเทศ with the คนฝัน result. I call it periodically releases a soft breeze,
which when paired with a gentle adeptal tune, soothing agitation and anxiety, relieving exhaustion and insomnia, its potential uses are numerous indeed. Whoa, what a cool อ๋อ gadget! ดีกว่าตัวนี้ใช้ตัวนี้เหรอ We could have come to Mount Atsong right off the bat and saved time on a lot of floating. How preposterous. Had Yuendai not recalled much of her past through her own efforts, we Adepti can only help those who first resolve to help themselves. Had she lacked such determination and strength of character, Paimon thinks... as previously mentioned, a gentle adeptal tune is required to take full advantage of the mechanism. One secured such a tune from Streetward Rambler. Whoa, Paimon... And you, Yuendai, is the mechanism helping you to relax? It appears she has already succumbed to the depths ไว้ of เธออยู่กันแล้ว reverie. สักพัก The drought is over. But why do you look like you want to cry? The potion. It's nearly run its course. I've never regretted meeting you. Please. Please, no. Have you forgotten? This is the world you left behind. One of gentle breeze and morning dew. This is your home. This is where you belong. You should have never left. So that is the truth. No wonder this place is so... Granny! Granny? Cloud Retainer. Your memories have Wait! Did you just call her but you already knew each other? Yes. I now remember everything. Granny, please don't cry. Oh, don't worry, my dear child. I'm so sorry, everyone. You've gone to so much trouble on my behalf. It's all come back to me. One can sense the guilt that now plagues your conscience. Reclaiming a truth long buried is sure to come with a myriad of complex emotions. Perhaps one should recount the story on your behalf while you compose yourself. No, it's Xianyun. Everyone, I cannot thank you enough for all your help. Please, Granny, don't force yourself. What happened in the past doesn't matter. I know, dear child. My feelings some time ago. I made a terrible mistake. Is this the sin that you mentioned in Xianyun Karst? I am, in truth, not a human being. My real form, one that I held for centuries, was that of a wild crane. I spent many, many years living on Mount Atsong, bathing in the soft breeze and drinking the sweet dew of the mountains. At some point, I somehow gained wisdom and sentience. Though she never took me on as a formal disciple, I even contemplated completing my training and becoming an adept. 50 years ago? 50 ปีก่อน That's right. Master regaled me with many stories of her past deeds. From them, I learned how she had saved people from a similar crisis in the past. She was the one I looked up to the most. More than anything, I dreamt of becoming an adeptus like her. I wanted to travel the land like she had, relieving suffering wherever I went. But I was still far from being a real adeptus. I possessed no ability to take on human form and fit in with the crowd. Once she learned of my desires, Master, she warned me that the potion's effects would only last 10 years. Oh no. So that was... The sword was because... Indeed. I fell in love. Though he was human, he had spent his entire life training on Mount Xianyun.
When we met, it was not only my first foray into. Although clumsy and impulsive as he was, you'd think he was the real strange bird among the two of us. But still, just like me, he cared deeply about the world and wanted, more than anything, to cleanse it of all pain and suffering. I could not help but fall for him. But my time continued to tick away. Those 10 years passed by. Oh no, what happened? I committed an offense. I wanted to stay with him, even if it meant living a life full of pain and suffering, even if it meant that I would eventually turn into a monstrosity. I knew I had betrayed Master's hopes, but I was too ashamed to face her. So I wrote her a long letter instead and asked someone to leave it outside her abode. I was convinced that she would not support my decision, and I lacked the courage to speak to her face to face. In my shame, I fled and tried to hide from the world, but that was only the beginning of my troubles. I began to suffer from a strange illness. My memories became hazy and confused, and I could no longer keep myself awake. I understood that my pain was caused by my refusal to return to the life I was fated to lead. Along with my memories as a crane, I soon forgot the true cause of my suffering as well. I knew only that I had committed a sin. All I could do was pray for forgiveness, even if I had long forgotten what. Looking back, I was beyond lucky to have come across that traveling merchant at Wangshu Inn. It was such a fortunate coincidence that we were there at the same time. If it weren't for those soul-revitalizing tea pills, I probably would have. Granny, what's wrong? Coincidence? Why did I ever think it was a coincidence? Tea pills concocted using the blood of an adeptus? Master, don't tell me. Back then, human custom would dictate the conferral of gifts to be in order when one's progeny is wedded. ยาอมฤทธิ์ถือว่าเป็นความปรารถนา Consider the pills a symbol of one's best wishes. So when I tried to conceal my name and mistakes from the world and hide myself away in perpetuity, the only person I managed to deceive was myself. One still remembers when you were but a fledgling. You possessed a certain fondness for a particular game. You hide yourself among a group of wild cranes and ask one to pick you out from among the flock. One found you with such grace every time. Is the truth most evident? One always recognizes one's own, no matter what form they may take. Wait. เดี๋ยวก่อนนะเดี๋ยวก่อนทำไมฉันไม่ใจตัวอย่างเฉยเลยว่ะให้เสียเจ้ามูลมีการถึงปรากฏในเครื่องนี้กันนะเกิดขึ้นกันแน่ช่างเถอะเดี๋ยวตัวข้าจะเป็นผู้เสี่ยงตื่นเรื่องราวเองละกันอันนี้มาดูนี่เป็นน่าจะเป็นเนื้อเรื่องนี่ไงจะทดลองอยากให้ดูไหมโอเคประจำตัวให้บีดเยอะอีกนะ250จะรวมก็ตามนี้แหละไม่ใช่สายอะไรอันดับแรกนี่เช็คทุกอย่างกันOne was furious upon receiving your letter. Seized with anger, one set out to bring you to your senses. ยิงเอาไว้ยอมไปแล้วใช่ไหมโอเคนี่สวยจริงเฮ้ยสวยอ่ะเพิ่งเริ่มเล่นในเรื่องนะไง In truth,
มา One คำตรง had more than a เจ้า few เจ้าจะงานล้าง misgivings ภาพไม่ about เสีย your อะไรใน chosen ฐานะนัก partner. ปราบปีศาจขอ As เตียน an เหิง exorcist, his ในเจ้าเขา talent จะใช้ was ความไม่ lacking. เพียงพอที่มี One ทัก could ษะในการ hardly ใช้งาน say his skill with ปูลุง sigils was any better. But soon, แต่ถ้า one กล้าเป็น came เวสเทิร์ to นได้สังเกต appreciate ว่า the เขา devotion เลย he เจ้าแหวก bestowed อยากขอ upon เป็น you อากี during your เขาปกป้อง illness. ดูแลคนเดียว Never uttered a โดยไม่มี complaint ปฏิ and บัติ rarely left your side. ไม่มีปฏิบัติบน Unwilling to begrudge แต่จิต someone ใจ of ของ such ก็แค่มีส่วน character, เรื่องอื่นๆ one แต่กล้าเป็น decided เตียน to ก็ไม่สนใจ overlook ว่า his aforementioned deficiencies, wishing to grant you a life without regrets. ใช่ไหมตั้งใจชี One วิต gathered many ดังนั้น divine ต้องมีความสุข ingredients ประแสงสวรรค์ and used one's และไม่ own ยึดเลย blood to เสีย create จะ a ใช้เลือด form ข of องข้าเป็น medicine. เลือด Though เป็นสื่อกลาง imperfect, ในการส it กัด managed to ยา suppress the more dire ถึง effects แม้ of จะไม่ your สามารถกำจัด illness. ผลเคียงข้างของยาแปลงกายได้แกก็สามารถยั้งไว้รอบหนึ่ง As for how to deliver the medicine, ส่วนว่าจะมอบให้เจ้า after ยังไง much หลังจากที่ตัวข้าเป็น contemplation, พิ one เศษโดยที่ eventually มีแฟนก็ตัด decided สิน to ใจไปมอบ perform ให้ the ตัวตัว deed เอง oneself. One took great care to alter เพื่ one's อไม่ให้กับ features การแค่ถึง and select the แต่งกาย appropriate ความเพศ attire. หลังจากที่ใจ Only ว่า after ผิดพลาดแล้ว meticulous ก็ได้ scrutiny ที่วาง did ชูอิน one รับแจ้ finally งเป็น set ความ out ผิดพ for ลาดการ Wang และมอบยาให้เจ้า As one expected, you were เดียว most ไม่ ignorant รู้ of ว่า one's ทำที่ true identity. ตัว You showed not แทน even the slightest แทน inkling ที่ of คือที่ recognition. เจ้าคุ้นเคย One was quite torn. นี่จริง Should one have celebrated the ๆว่าตัวซ้ำจะ success เป็น of ความ one's ดีใจ disguise, ของตัวสำเร็จ or mourn ก็ the จะ loss เข้า of ใจ your การเป็นคนแปลก acquaintance? หน้ามา Yeah! Skyward! Scatter! Yeah! Skyward! Scatter! มาขึ้นแล้ว Yeah! Skyward! Scatter! Nevertheless, one would speak to เนื่ you องไว้ก่อน about ละกัน another คือถ้า matter. เข้ามา If แค่ you are ตรงนี้เชียว amenable, even considering your loss of memory, one was simply flabbergasted that you could so easily forget the consequences of consuming medicine infused with adeptal blood. Its proclivity to attract monsters is hardly that complicated of a concept to remember. To think that you tried to travel while weak from sickness and heavy with child. Had one not intervened to clear the fog, all of you could have been lost during the night. มาแล้ว Seize the skies! มา Scatter! นี่มา นี่เห็นละผมจำหนึ่งมาแต่ Those ทำไมไม่ค่อยก็จะ monsters would hardly แปลก have ๆเกี่ยวกัน pursued ขึ้นไป you แล้ว with such น่าจะ ferocity ได้ without sufficient incentive. Sad godly remains, in turn, were likely drawn to the trace of one scent on your body. One was, after all, an และ active จะเป็นในการตะกร้าเป็น participant สิ่ง in ที่ the เข้าร่วมกับเทพ Archon สุกัน War. ที่ก็ต้อง Some of the ฆ่า gods were หลาย likely ที่แต่แรกก็ shattered by ได้ contraptions of one's very making. In the end, one was relieved to see you endure through the night. At the break of dawn, one heard an infant's cry pierce through the air, and one saw you carefully cradle the child to your chest. Although certain mortal matters remain foreign to me, one could not help but be moved by your joy. To see you happy, แค่นี้ก็พิมพ์พอละ that was more than enough. อืม Yeah! Skyward! Scatter! อืม Yeah! Now you should have a complete understanding of the events. Wait. But if that's true, then จน the crane who จ took ริง care แล้ว of เป็น me when I was sick must also be... Ah, one had almost neglected to recount the absurdities of that tale. ลืมเล่าซะแล้ว Scatter! Yeah! Scatter!
Just as you and I เจ้าช่าง troubled กับ one ยืน with ยัน her ว่าข้าขอตัวให้ antics, ข้าเป็น so ผู้ did เชี่ยน you กัน give บน one สมัย many a headache. Upon finding you burning with ในวิจารณ์ fever, อีกเจ้ามีไข้ one สูง made เจ้า plans ที่ to เซียน bring จะ you พา back เจ้า to กลับ one's ที่ถ้ำ abode เพื่อ for การรักษา treatment. ซึ่งว่าเซียน However, ทุกการเซียน upon ร้องไห้ seeing one's ขัด form, เขียนจังว่า you เย็ began ด to ไม่ยอมไป cry, ถึงที่เซีย refusing น to get on one's back. When one asked you why, apparently you believed that one could not possibly be a true adept. One had no choice but to apply powder to ถ้า one's เป็นวิสิทธิ์ที่ body มีทาง to เลือกทั้ง conceal ก็ได้ the แค่ยอมปัด variegated แป้งลงไป nature ดู of one's ช้ำแจ้ง appearance. ขาวจะถึงจะยอม Became นอน more than ข้ amenable าง enough when อย่าง one ยิน stood ดี before you devoid of any other coloring. It bears mention, perhaps fate. โอเค โอเค น่าจะหมดละ มาทีนี้ก็ต้องสคิปเพราะว่าเดี๋ยวจะไม่มีเวลาไปไหนใช่ไหมไปเคลียร์เลซินอีกไงแล้วก็ไปแร่ด้วยสำคัญมากแร่เดี๋ยวจะไปเคลียร์ตอนหลังไหมแล้วกัน หลังไหมว่ายังก็ไม่ถึงตี3อยู่ดี Now all has เรื่องราว been จบลงเพียงแค่นี้ One owes you an ทำกัน apology, you and มา I. ตรการอันนี้ One เจ้า recognized ละ you upon. One has always viewed you as a disciple of equal standing with Ganyu and Shenhe. อันนี้ที่ไม่ได้เลยก็เพื่อ One wished to bring your story to a satisfactory end with this visit to Liu. Still, one could not reveal your identity right away. Had one simply informed you of all you had lost, memories are most meaningful when recalled by those who live through them. Would you not agree? Even if the process was painful and arduous to experience. Master, I must ask. If you found me all those years ago, why did you leave me be, even though you knew about my mistake? Why did you not bring me back to Mount Outsong by force? One has never regarded your action แล้วก็ as เป็ a นแค่เชื่อ mistake. ว่ามีความจิต It was นั่ a นเป็นเพียง simple ทางเลือกของ choice. เจ้าก็เท่านั้น When it is time for one's progeny to leave the nest, it is the responsibility of an elder to let them fly free. Yet, when และเรา your ผู้ทรง wings ก็จะ grow เป็นเพื่อนให้ weary จะกลับ and ไป the night สู่กว้าง grows เพื่อให้ dark, พวกเขาได้ just know that ทำ you ให้ always สู่ have ทาง a การ place จั to บ which to ที่พักพิง return. ไว้เพื่อเข้ากับความเกษตรอะไรเรื่อยอ่ะ 'Tis a refuge แต่ referred สิ่ง to มันได้ by ชื่อมัน many นั a กไว้ name ทั้ง in บ้านบาง mortal ทางเรือ writing. ทางที่ครอบครัว Home, ทุก nest, อย่างก็เหมือนกันหมด whatever its denomination may be, its essence remains. One speaks, of course, of a place not unlike one's แต่อยาก own ให้กลับ abode. กลับมาก็เป็น One's disciples are ติด free มา to โดยต come ลอ and ด go as they wish. เจ้าก็ไม่ใช่ Yet พ่ออ the ยู่คน door remains forever open to those who wish to return. Thank you. มากก็มากจริง You and I. One expects you too have sensed the rapid deterioration of your. 40 years ago, you chose a path without a future. ๆสร้างยา Though one used one's own blood to provide you with a few decades of extra time, even the power of an adeptus has its limits. Had your condition continued to deteriorate, you would have forgotten your life as a human entirely. In the end, you would have turned into a creature lacking in the ability to even comprehend its own monstrousness. Fortunately, you were able to avoid that scenario by reclaiming your memories. So, what's gonna happen to Granny? One will help her reclaim her original form as a wild crane. If it be fated, she may recover her sentience one day. She's gotta go back to being a regular crane, มี huh? ทางอื่นแล้วเหรอ Master, I don't know how I could possibly repay your kindness. This is a better result than I could have ever hoped for. มีเยอะแล้วนึกภาพ Granny? Please don't leave, okay? Don't be sad, dear child. Granny has led a wonderful life. My only regret is having to leave you behind. Don't forget to eat well, okay? A growing young lady like yourself needs lots of good food to grow big and strong. Promise Granny you'll take good care of yourself when I'm gone. I promise, Granny. Good girl. Good girl. Don't worry. It's not goodbye ย่าก็จะ forever. กลายเป็นกระเป๋า Granny's เป็นปาก gonna ที่เจ็บ become แก้ the ม most formidable crane in all of Mount เพื่อน Outsong. ย่าครับ Granny will train day and night.
I won't stop until I can turn into a human without having to rely on anything but my own power. Good. That's a good girl. Even though we won't see each other for a little while, as long as we both work hard, we're sure to meet again someday. I'll eat well, Granny. I promise. And I'll wait for— That's a good girl. Then Granny really has no more regret. I'm so sorry, Master. Xianyun. Let her be. At At her age, crying is a natural, if not fitting response to such an event. Tears are a necessary part of maturation. Sometimes there is scarcely a better vehicle to wash away the toll of stress and misery. Now that the issue has been resolved, you should also take a moment to relax. Give yourself หมดแล้วนะ น่าจะหมดละกัสซีนด้วยชอบเลยไม่ชอบอ่ะเนี่ยกัสซีนทีนี้ชอบมากเลยนี่นี่แหละชอบเลยเฮ้ยมีความฝันมาแล้วเฮ้ยฝาแฝดมาเฮ้ยรถไฟความฝันเฮ้ยนี่แหละไม่เป็นทางเฮ้ยนี่ไงอันนี้แหละใช่เลยมีดอเกนด้วยเฮ้ยตบมือให้เลยอ่ะนี่ไงเจอฝาแฝดตัวเองด้วยชอบอ่ะอันนี้จริงๆชอบเลยอุ้ยเหมือนฝันจะเป็นจริงแต่ A nightmare? ฝันร้ายเหรอ Curious. น่าจะไม่ใช่นะ If you relaxed, shouldn't your dreams be แล้วคนนั้น pleasant? ใครก็จะฝันดีสิ It was a good dream. It's just You weren't ready to wake up. โอ้ติ๊กต็อกมาสนใจกันหมด Eloquent as one may be, ในช่างเพื่อแก่ครับ words of เกมไม่เก่ง comfort นัก are not one's strong suit. You are doing all you แต่ can. ทำมาก็ One can see your strength of will, เขา your ทำเสียสิ่งนั้น fearlessness และ in ไม่ the เคย face ว่า of การอันต danger. รายใด And so, มัน whatever ไม่อาจ your จะเป็น dream ความ may ฝันแบบไหน be, one believes แต่ that ก็เชื่อว่าก็จะ you ทำให้ shall เป็น achieve ที่ it. จริงแน่ Of course, ๆแน่นอนว่าหากเจ้าผ่านทุกไปแบบระหว่างทาง or you หรือ become ว่ารู้สึกว่า weary, ร้าเต็มที่ก็มา one หากันได้ is เสมอนะ always here for you. After all, as ทำ an ไม elder, เสีย
ถ้าว่ากระตามไปเยอะข้าน่าเป็นผู้อาวุโสของเจ้านั่นแหละเป็นยากว่าจะฉันไปรับเรา Was Paimon sleeping just now? เหมือนฝันดีเลยนะเฮ้ยเมื่อกี้นะแบบอย่างดีอ่ะเจอฝาแฝดตัวเองตอนแบบโหตอนที่เจอฝาแฝดอ่ะเหมือนฝันดีนะแต่แรกจูมินจะร้องแต่จริงฝันดีมากกูชอบเลยเป็นตำนานนี้คือแบบได้ชีเดี๋ยวล่ะรู้สึกดีขึ้นบ้างไหมนายกับพี่มากันแล้วก็รู้สึกดีขึ้นนะว่าไหนก็ได้เจอกันถูกก็ไม่เข้ากันแล้วนะ And I know Granny thought what she did back then was wrong. She felt really bad about it, but without that mistake, I would have never been born. Even though Granny lost her memories, she never forgot to show me how much she loved me. I thought maybe one day I could become a cool adeptus like you and help a whole bunch of people, just like Granny wanted to. จะว่าไปแล้วเจ้าเองก็ไม่ใช่แค่มนุษย์ธรรมดายังไงก็เจ้าเป็นสายเลือดของเกินใดในเมื่อเจ้ามีใจเช่นนี้ข้าก็รับเป็นลูกศิษย์ของข้าก็แล้วกันนั่นสิไม่สิขอบคุณท่านอาจารย์เจต้องคิดให้ดีๆนะ Paimon's gonna let you in on a little secret. We've seen Cloud Retainer's 2 other disciples, and they pretty much eat nuts. อ๋อระดอกชีชิน If กัน you join them, you'll never enjoy ในนั้น London จะก็ restaurants' ให้ delicious กินของ cooking อะไร ever เลยกิจ again. กรรมในนี้กันอีกเลยนะ How utterly preposterous. นี่เข้าใจผิดเลยนี่ตัวก้าเป็นผู้เซียนดีกับที่นี้ตั้งแต่เมื่อไหร่ Every individual must find their own path to enlightenment. ก้าวฝืนแต่คนแตกต่างกันไป So long as ตับ one ใจได้สับ retains ใจ a pureness of spirit, กินใจกินอะไรก็ไม่ one's สำคัญ dietary proclivities are quite irrelevant. Well, you say that, but Paimon's ถึง not ท่าน seeing จะพูด any แบบนั้น tasty แต่ treats กัน up นี้ก็ here ไม่ now, กินของ is ไว้ she? กินหรอกได้ไหมล่ะ Although Mount ใช่ละ Outsong ที่ is ทัก rich ของ in natural เอาชา beauty, เลี้ยงเสียงกับ its มาก location แต่สุด does ท้ายก็ยังมี preclude ความสนใจ access ของ to โลกบน certain ไฟบ้าง finer mortal comforts. That is ตัว precisely ช่าง why ของ one plans เจ to พยายามจะ relocate ย้าย to ที่ Liyue ท่าเรือ Harbor. ลีแทน You ทู shall ยู have the จะกลายเป็น honor of ผู้ศิษย์ becoming คนแรก one's เกิดข้า first ของโลกใน disciple โลก in ม the นุษย์ human world. Whoa. นี่ถ้าจะไม่สิ่งอย่างนี้บางการถึงได้กลายเป็นได้กันเลย One has never ตัวการ concerned เป็นเซียนไม่ได้ oneself สน with ใจ the ว่าจะใช้วิธี location ไหน of one's ขอแก้ residence. สนุกพอ From แล้ the ว very beginning, yet in the end, แต่เราสิ่งโจ all ข้า of เป็น one's กันยู disciples เสนอ ended รวม up ถึง in Liyue จวนใหญ่ Harbor. สุดท้ายได้งานการรวมเป็นใช่ใช่เย่ You and I, ที่ใช้ชีวิตอยู่ร่วม they กัน all เป็น chose ม a นุษย์ life among the mortal world. One has reflected on หลาย this ปีมานี้ fact เพื่อ for ข้า many สิ่งที่ years คิดอยู่เสม now. อว่าเพราะว่า One can only เป็ assume นเพราะ that เป็น it การ is ใน due ทาง to เสียง some สอบพิพาทจึง failing ไม่สามารถ on ดู one's แลความ part รู้ as an สึกของพวก elder นาง or master. One is most เย่ curious as to ใน what ทุกวันนี้มี aspect ยอ of ดตา Liyue ทุก Harbor นาง could เนี่ย have เพื่อใส่ enticed ที่ them ที่ไหน to กันนะ remain there. ตัวถ้าเป็นผู้เสียนเองก็ไม่ได้ใจเหมือนกันในเรื่องนี้แบบนี้ One could ถ้า hardly ผู้จะ offer เป็น an ชื่อเสียง opinion on จะ the ลองสัมผัส matter. ด้วยตัวเอง Why are you all so มันจะไม่ใช่ silent? เงียบกันสิ One has ไม่จะมาถ้า precious ที่เลย time เย่ to แต่ต้อง squander. ข้าเป็นเซียนมีเรื่องยึดติดมากมาย If one จะไป finds อยู่กับพวกเจ้า oneself ก็มีกัน otherwise กัน แต่ unoccupied, ว่านะ one ถ้า would ตัว not ภาพ be เพื่อพิ opposed เศษ to จะ the มีลาพร idea. ได้เจอกันได้เหรอนะ One will be assuming the identity of a ครั้ง human นี้ while ตัวข้า residing เป็น in ผู้ Liyue ใน Harbor. สีที่ You ท่า should เรือ take เยี่ย care ใน to ฐานะม avoid นุษย์ disclosing พวก one's เจ้าจะต้อง true ระวังค่ะ identity. อย่าพูดถึงตัวตนที่แท้จริงของตัวข้าเป็นผู้เซียนโดยคนกลางนะพลการนะ Don't worry, we'll help you แต่ keep จะ it ช่วย secret. ท่านเก็บความลับไว้เอง So, งั้นเมื่อไหร่ when พวก can we เรา expect จะ to ได้เจอ start ท่าน seeing you in the city? ที่ท่าเรือเยี่ยกันล่ะ Perhaps in 2 days' time. ต้องมาเจอกันมี One คำ has กล่าว some ว่า matters อยู่ใน to บ้าน see to before one's ถ้าฉัน departure. อยู่บน Preparation มั่ is ง the มี key to success ตัว after ก้าจะเป็น all. สิ้นจะจึง One ตัดสิน plans ใจ to put up จัดระเบียบ various items from สม one's บัติพิเศษ collection for และ sale. เลือกสิ่ง The ประดิษฐ์ earnings ใน should ถ้ provide for ำบาง a ส่วน comfortable มา living ขาย in Liyue เพื่อหลีก Harbor. เลี่ยงการใช้ชีวิตที่ยากลำบากในอนาคต One has already picked out a handsome แต่ property ที่พว near กข้า Chuhu เป็นเซียน Rock. เองต้องซื้อ 'Tis no บ้าน small นี้ท่าเรือ purchase, เย่ด้วย but what is ทั้งแล้ว mortal ที่ย่อม life ก็ if คือ not ยึ one ด expense ชอบ after another? ชอบอยู่แถวๆชิยูล็อกมีค่าใช้จ่ายเพิ่มอยู่แล้ว Seems like you've really thought of ถ้าคิด everything. ว่าคือไม่เนี่ย Then how about เอาอย่างกันเดี๋ยวอีก2 วันพวกเราไปหาเที่ยว in 2 days? ดีไหม A sensible plan. อย่าง See นี้ you กัน then. งั้นเจอกันอีก2 วันให้หลัง แล้ว Also, ก็เกิด why นี้ don't you take แม่พวก this เจ้านะบ suspense อกที่เกิด insomnia กันแต่ก็ mechanism มี as a เรื่องอะไร souvenir? ก็สามารถนั่งฟัง Anytime ฟั you งด should นตรีอย่าง feel เงียบ ill at ease in the หรือสัมผัส future, ใหม่ you may ๆได้ try quieting your mind and sitting in meditation as you listen to its melodies. เสียงพระท่านเสียง
Hey, didn't we promise Xingqiu that we'd tell him what we found out? Should we make a trip to the Feiyun Commerce Guild? It's totally up to you. โอเคเลยรอ2 วันเนาะกลับไปร้านแล้วกันเนาะเดี๋ยวเราเร่งแล้วกันลำนี้ไปเลยนี่ไงอันนี้ไงต้องมารับมาเจอละ Your concerns are excessive and unfounded. พวกมันแค่สบายๆไปนี่มีอะไรต้องกังวล To be quite honest, your insistence on that fact is my primary cause for concern. In what way are any of these ordinary? นี่มันสบายตัวเลยตรงไหนกันนะ Every single one could be worth more than everything I own combined. I simply can't risk shelling out that kind of more without proper scrutiny. If I'm wrong, I would never be able to earn it back. Not even if I have to be careful. Yes. We're here, Clow. เจอที่ไหนบ้างล่ะ What are you guys arguing about? Perfect มาเลยเลย timing. เจ้าคุณโง่คนนี้ This เจ้า ignoramus is เอา questioning มา the ว่า authenticity of my เรียนแบบ wares. ได้ยังไง I'll have you know, these items have ยิ่ง remained ส่ง untouched ไม่ in ได้ my มาแตะ personal ต้องแบบ collection for ที่เราต้องบอก several ว่าเป็น hundred ปลอม years. ได้ไง To question their legitimacy is pure folly. Several hundred หลายร้อยปี years? Indeed. ห้ามบอลพวกกันหลายปีก็เป็นเรื่องปกตินี่ Pat? Yep, they've definitely ใช่แล้วกันได้ Hear that? Had I แต่ not ใช่ไม่ found ใช่ myself เพราะ in อะไร need เปลี่ยน of เพราะว่า more, I ฉัน would ก็จะเป็นต้อง scarcely ออก have มา the ขายหรอก heart to part เพ with ราะ them. ล้ำค่าแบบนี้แค่ได้ Indeed, you should ตาย consider แล้ว it an honor to even have the opportunity to behold. Doubt their ในไม่เธอสง authenticity สัยว่า any มีของปลอม further, ฉันก็จะ and หา I คน may อื่นแล้ว just กัน decide to take them to another buyer. Whoa, please don't go! I apologize for any insult, miss. You see, I know full well that I lack the knowledge to judge the true worth of these items. If you could wait but a moment, I've hired an expert to appraise them for me. He should be here shortly. An expert, you say? ผู้เชี่ยวชาญช่างเถอะไม่เป็นไรแบบนี้ฉันจะก็ I will กัน wait เดิ for น a ทางไป little บ้าน while longer. มี then. บ้านที่ฉันเพิ่งซื้อหลังจาก Traveler, นี้ถ้ามีเรื่องอะไร Paimon, มาฉายฉัน this ก็ is ได้ my นะ new resident. Master! Oh, it's you two again. Hello. Xianyun! You got a เจอ new outfit! สื่อนี้มากเลย Master made จะ it for ทำกัด me. ตัดให้หน่อย I นะ like it too. เดี๋ยวก็ชอบมากเลย Huh? You know how to make clothes? ไม่สื่อเลยด้วยเหรอนี่ Do I know อะไร how to make คือกุ clothes? นีส With the เนี่ย support of the ถ้า proper กับไม่เสียของเครื่อง mechanism, จักรมี sewing แค่ is กระต่อผ้า hardly ส a อบ challenge. ฉันก็ไปเรื่องง่าย Master, I brought in most of my stuff. ๆอาจารย์ There's เนี่ย a few ใกล้ boxes ใส่ left, but they're kind ย้าย of เสร็จ heavy, แล้ว so I just left them ยัง outside. มีของบางอย่างที่ไม่ย้ายยังวางไว้ข้างนอก Fret not. I shall help you move them into your room. ไม่เป็นไรเดี๋ยวฉันได้ก็เอง Actually, I should probably เดี๋ยวก่อนจู่ๆก็นึกขึ้นว่า sort ที่ through มี my ของ stuff บางอย่าง a bit เก็บ first. ของไว้ได้ที่มาก Everything's kind of อาจารย์น่ะ messy มา right now, หนู so ขอ maybe ไปกัน we แต่ could ทำเป็นได้ไหม not อาจารย์ look อยาก yet, Master. ของเนี่ย Yeah, that'd be เอาไว้ great. ลกมากจริง It appears my young Love you, apprentice King. has her Better, own better, fair better. share of secrets. Now, this ๆไม่ expert ใช่ you ชาญที่ mentioned. ว่า When จะ can มา we ถึง expect เมื่อไหร่ their arrival? Soon. There he is. มาแล้ว Here, allow me to make some introductions. This มาเสีย is นะ Mr. คนนี้จาก Zhongli, คนนี้คือ a ศึกษาของ well-respected กรรมหล consultant วง at เชยก็ Wangshan เพื่อจะ Funeral Parlor เป็น and สมบัติ an คุณจง expert หลี in all manner of valuables and antiques. Mr. Zhongli, this is ตรงนี้ Miss นี่คุณเชน Xianyun. หยุนที่ต้อง She's การ the สม one บั who's ติ looking to sell the collection of valuables I mentioned ก่อนหน้า earlier. นี้ Huh. If โอ้ที่ it แท้คน isn't ส่วนใหญ่นี่เองไม่ได้ Miss เจอกันนาน Xianyun. นะแค่เพิ่งเจอ It ที่ has been นี่ quite some time since our last meeting. จงหลี Indeed, คุณจงหลีก็เหมือนกัน most ช่วงนี้เป็นไงบ้าง serendipitous. Have you been faring well as of late, Mr. Zhongli?
Quite well, thank ต้อง you. ขอบคุณมากๆที่ I ดีมาก was เลย fortunate enough ไม่ over นาน the มานี้ past ได้ไป few นั่ง days to เกาะ enjoy both a ต่าง stroll ๆ in ก็ the ไป mountains and การ a ได้ fresh รับ brew วัฒน of ธรรม tea ใหม่ from ๆใน the ช่วง most ของวัน recent นี้ก็เป็น harvest. การเช่น The กัน experiences left me with such insight and peace. Huh. So you two are already acquainted? Indeed. แต่ How ละสถานะ fortunate we are คือ that ไม่เลย fate คุณ has จินอย่า brought พู us ดมาเลย together again. จริงเราต้อง If ไม่ you ใช่ are ในการตั้ otherwise งตัวตั้ง unaware, สังเกต allow me to การ inform you that Miss กับประมาณ Xianyun is a ที่นี่จะ well-regarded ซื้อการหนังสื collector อ and ต้อง appraiser. ทำได้กำไร She แน่ is นอน well versed in all fields, and all. You are too จะ kind, เป็นใจ Mr. ว่าได้ลูก Xianyun. นี้เกิดสมบัติ True มากมาย collectors pride แค่ต้องการ themselves on their การ wealth of knowledge and สามารถ eye กั for บ detail. แต่ I คุณ can เป็น say อันดับ without a ที่สอง doubt แล้วก็ that จะเป็น you อัน are ดับที่หนึ่ง foremost in that regard. Why, you flatter me, Miss Xianyun. น่ารู้สึก It would seem that you are as self-effacing as ever. Not at all, Mr. Go on, Xianyun. While I am loath to butt into this conversation, I must ask, you two already knew each other, and you seem to have quite a cordial relationship. Can I be certain that you're not working to... A preposterous จาอะไรกันนี่ accusation. ต่อให้ The ฟ้าสน heavens ทีแล้ว themselves เรา would ก็ไม่ได้เอา collapse เรื่อง before we would นี้มาปก conspire เธอ to หร do อกนะ such a thing. Miss Xianyun speaks the ใช่ truth. แล้วก็จะ Contracts are built on ฉันก็ไม่เชื่อ honesty แล้วก็ and เพื่อสอบ trust. สวนก็ขอตัวก่อน If that proves to be beyond your capabilities in this instance, Say no more. Let us ต้อง depart. พูดแล้วไปกันเถอะ I jest. What fool would บะ still ไม่ได้นะ harbor ติด doubts กับฉั after นปิด Mr. แล้วมีคนจง Zhongli นิ่มก็รับ himself รอง has vouched for the รับรอง goods? หนักจริง Miss Xianyun, Miss ส่วนรอ Xianyun, ก่อน wait. I deeply ขอโทษที่ล่วง apologize เกิน for doubting you. กันหลังจากที่คุณ So, จงดีแล้ว Mr. ว่า Zhongli, could you please Thank give you, me a Babu. final Can you verdict on back? the value of these items? there is no cause for ไม่ต้อง concern. กังวลเป็นของ They are จริง indeed ๆอย่างเช่น rare กล and ไกนี้ precious นั้นก็มี valuables. ประโยชน์ Take this แต่แค่ผม mechanism, ต้อง for การของ instance. คนอย่างเดียว Though แค่ one ไม่ may พอ not คน immediately หนึ่งของ perceive its พฤหัสหรอก purpose, its structure and appearance are exquisite enough to merit it a place in any fine home. The same can be said for this one here. Few could hope to possess an item that so perfectly blends mechanical wonder with จะ geometric มีลึก grace. ลับของกลไกอีก I am sure you have heard from your travels that the study of mechanisms ผม is รู้ดี among ว่า the กล most ไกเป็นสิ่ง wondrous ที่ arts ไม่ in ได้ this ส่ง world. ต่อจาก With รุ่น that ที่ in mind, รุ่น หาก I จะเป็นคุณ earnestly recommend ต้อง procuring ลอง every ต้อง last รับซื้อ item ของ in สะ this สมทั้งหมด collection. นี้มาอย่างแน่นอน All right. Since I That's a hired good you as my matter. consultant, Still, Mr. I'm Zhongli, now. I shall, of course, trust your good opinion. Then, in that case, Miss Xianyun, I'll take the lot. However, since the final sum is quite large, how about we start with an initial deposit through the Northland Bank? The Northland Bank? อ๋อลงกันกันอย่าง Oh, นี้ you นะ refer ได้ to the fiduciary house. Oh, very well. I ถ้าลง hear ฝาก people only use the term เป็นที่ bank มาตั้งแต่ nowadays. ที่ว่าธนาคาร In that case, งั้นฉันก็ต้อง I'll be off ล for องดู now. ละฉันจะกลับ I'll return to collect the goods once you've received the funds. My friends, have you been doing well? We've been great. How about you? I ก็ didn't เชื่อ know กัน you ได้ were ติด such ต่อ a ได้ busy เองจำ consultant. ตัวจังเลยนะ My days have been quite pleasant as well. I had been quietly enjoying a cup of tea when Mr. Xiaozu requested my แล้ว services. ก็ขอก็เลยไปดูสักหน่อย As for you, Miss Xianyun, I presume you must be looking to settle in the city? I must say, the name แต่ว่าคน Xianyun รู้จัก sounds ชินอยู่ที่ exceedingly รู้สึ strange ก coming from you. ใจมากเลย Perhaps you could dispense of that particular epithet in... Whatever for. Am I not addressing you as a friend should? Well, that is เราเป็นเพื่อน true, นะแต่ but... ว่าต้องเจอต้องเจอ Alas, จากเลข refer ก็ to เลข me ซึ่งมัน however ไม่ you will. คนเรียก After all, ตัว a ข้างเป็น name ผู้ exists เตียนไป such เอง that ถูก others แล้ว may address you with it. It would. One has indeed. ใช่สิ One's previous stays were all brief. Now that one has made up one's mind to move and settle, one has gained a much better appreciation of the hubbub and commotion of the city, as well as the people's hard work and ardor. This city... Not unlike the ocean tides, so too shall the movement of people ebb and flow. From turmoil to peace, enlightenment to aspiration. Human society possesses limitless potential.
In another 1,000 years, the scene we witness here may change in ways that are impossible for either of us to imagine. Alright, that's enough reflection for one day. No need to get all sentimental on us. You make a valid point, Paimon. Now that the sale has concluded, what say one plays the host as we try some specialty dishes together? One must profess great interest in trying bamboo shoot soup. Perhaps you have forgotten, Cloud Retainer, but I once tried my hand at that dish. You were at the table on that occasion, so logic dictates that you should have already tried it. Oh? What occasion was this? It was a reunion between friends several centuries ago. Alas, you must have been too preoccupied to secure yourself a portion. Or perhaps our other companions simply availed themselves of faster reflexes on that occasion. Hardly. 'Twas most certainly out of consideration for the others in attendance. It is settled then. Bamboo shoot soup, mora meat, crab roe tofu, triple layered consommé. We shall enjoy the lot. One has already passed word to Xianyun Ganyu to make a reservation. It should be a most splendid เจ้าหลีค่ะ Xiu, come now. It is ก็ time ตอน to ทำได้ dine. เขาเลยจริงๆคนนี้คือคุณเจ้าหลี This ตอน gentleman นี้ over ที่ here is Mr. Zhang. A humble employee of Wangsheng Funeral Parlor. Please. Nice to meet you. That should be everyone. Sounds good. Actually, Master, have you ever tried Adeptus' temptation? I heard it's impossible to stop eating after. That sounds rather implausible. Huh? Why are you all walking so fast? ไม่รอกันเลย Wait for Paimon! หืม Hey, wait up! หมดแล้วบอกได้ไงมันมีแค่นี้ โอเค เรียบร้อยแล้วฮะไปตำนานเชียนหยุนเมื่อกี้มีหลับนะ เพราะว่าตอนนั้น งีบไปเลย1 ครั้ง มาได้เวลามาทำอันนี้ก่อน นี่ ขออนุญาตมาเคลียร์นี่แล้วกันรอบนี้จะอ่านให้มันจะตี 3เลยดูดิไปเราเยี่ยมเฮ้ยดูงานรอบนี้คือสวยงามสวยงามมากเลยนี่ไงชาร์ลอตพาฟูน่ามาแล้วกันนะเราจะพาน้องฟูน่ามาแล้วกันเนี่ยฟูน่าโอเค Witness my magnificent. มาไปเลยนี่มาเจอชาร์ลอตครั้งแรกเฮ้ยก็ชาร์ลอต Paimon never ไม่เสีย thought สัต she'd ว์ see you เป็นการลมกดที่คาดไม่ถึงจริงๆเลยนะ Nice to see you again. ไม่ใช่นะ Paimon. ทางไพมอน Oh, we're not ไอ้สิจะไม่รบกวนไม่เจอกันใช่ไหม Not at all. ไม่ออกฉันไม่ได้สัมภาษณ์ก็ไม่ใช่สิ่งแต่กำลังคุยซื้อว่าวต่างหาก About purchasing a kite. a kite? Are you ว่าว buying some ชาร์ลอตจากที่ของขวัญพิเศษกลับไปฟันเทนเหรอ Well, yes. ใช่แล้วก็ It seems you นายไพมอนก็ยังไม่ได้สินะเกี่ยวกับการลิทเทิลไลท์คือว่าวนี่คือว่าวนี่ไง โอ้พอพูดถึงเด็ดนี้แล้วที่ซ้ายนี่เอง Liyue Harbor is always changing. ใช่ก็คงพัฒนาต่อไปและเทศกาลลิทเทิลไลท์ก็คงสร้างสิ่งใหม่ๆเหมือนกัน The Qixing believes จ that ริงๆ we เลย benefit สันติ from ว่า it to build on our ถ้า own เป็นในของ cultural ดีเราก็จะ foundation สามารถ by ทำเทคโนโลยี embracing ประเทศ the อื่น technologies of ๆมาอีก other กันด้วย nations. อย่างเช่นอย่างที่ After เขาว่า all, it is said that the หินของ stones เขา of ภูเขา another เลื่อน mountain may serve สามารถ to นำมา better ขัดเกลา polish หมด one's own หยก jade. ได้ So, Ningguang organized เพราะ a แบบนี้ private ก่อนหน้า meeting นี้ with ถึง Miss จะก็เลยได้ Charlotte จัดทีม to ask กับ for ผม her ชาร์ลอต help in fostering ในฐานะตัวแทน cooperation เพื่อ with the right เจอเจ้าประ people. มวลความร่วมมือที่เกี่ยวข้อง In the end, ใน we ซ้ายก็ลอง decided to ฝังใจก็ combine คือ Liyue's การประสาน traditional ข้อ art of จากการ kite แต่ละคือ making ของดี with เข้ากับ Fontaine's กลไก mechanical อุปกรณ์ vertical ยกระดับ lifting ของประเท device. ศเข้าด้วยกัน mechanical. กลไกอุปกรณ์สุดแคบคือแฮะ Sounds but don't kites แต่เป้าบินได้แรงกว่าไม่ใช่แต่ทำไมต้องปลาไกลกันไกลได้ล่ะ mechanical? Well, you've ทำตัว actually งานของ just เธอไง answered ไฟ your นอ own. น How high and far a kite can fly depends as much ถ้า on จะ the บิน weather ถึงได้ conditions ใก as ล้ on the skill of the ๆของ person คือ holding เธอ the นั้น string. แต่ยังขึ้นอยู่กับภาพอากาศในวันนั้นด้วย But as soon as there's no wind, you จะหา can ไม่บิน flail แล้วไม่ว่าจะ about เป็นคน helplessly like a การ sweet flower การที่ไหน medalla out of ถ้าประกาศ water. ได้ก็คง Experience ซื้อทอด doesn't เพื่อมัน matter จะ at กล้า that point. อยู่ที่อยู่ในน้ำปลาปิดๆเท่านั้นแหละ Exactly. ฉะนั้นในเมื่อ Liyue เย่ is ใน now ประ a กอบ nation ที่ ruled by ที่ถูกต้อง humans โดยละมุด after all. เพื่อเรา It's ก็ควร about หาที่ time we had the ที่ power ทำให้ to make a ว่าว kite บินได้ fly, ขึ้นมา don't you think? Plus, the easier we นอก can จาก make นี้ it ต้อง to การอะไร enjoy, the more ไก่และ people สนุก will ส want นาน to participate. ก็จะยิ่งมีคนเข้าร่วมเยอะขึ้นไปด้วยเห็นด้วย Right? เออ Also thought it was เมื่ a อกี้คิดว่า novel เป็น idea. เจดีแบบใหม่ Plus, มาก it shouldn't ๆ แอบ cost แถม much ต้น to ทุน build. ก็ไม่สูงด้วย
With Miss Charlotte's help, everything ต้อง has ขอขอบ gone คุณคุณ smoothly. ชาลอตที่ให้ความร่วมมือ Our ของ new พวกเราเป็น mechanical เกย์อย่าง kites ดี are already ส่วน available ว่า to การ purchase รุ่น from ใหม่ us ก็จะ all วาง in the ขายที่หน้า harbor. แผงซอยห We're น้า having trouble ท่าเรือ keeping ละ up with demand. ตอนนี้มีเพียงพอก็ความต้องการแน่นอน We also gave quite a bit of จะได้ thought รา to คา the เรา price. ก็พยายาม We ลดรา didn't คา want ไว้ it to be too เรียก much กับ more เราไว้เรื่อย expensive ๆ than เพื่ a อ traditional ราคา kite. ไม่โอกาสเท่าๆแล้วโอ้ยเฉยก็ฉีกแล้วก็หนึ่งกล่องก็ชอบของเล่นเหมือนกับฉันเลย Toys? ของอื่นที่มัน To see, Miss Kuching. ไม่เราคน That จะ does จริง seem to ตี be แล้ว everyone's ของ first ทุกคน reaction. ก็เป็นแบบนี้นั่นแหละ Hmm. ไม่เจ็บไม่ได้นะ Although ถือ kites ว่าจะ are มี one ป of ระ our อัน most ยาวนานแต่ time-honored นอกจากการ cultural ใช้งานวิ relics, ธีการพิเศษแล้ว outside of their ภาพลักษ use ณ์ใน in ปัจจุบัน certain ยังคง ceremonies, เป็น I suppose ของ they're เล่นพื้นบ้าน considered มากกว่า playthings more than anything now. But to me, think There's for a a- second about Thank how you, sir. remarkable it is that a ก็ไม่อ flimsy อกว่ากระ paper ดาษ kite attached to เรา a string ก็สามารถ has the capacity to ลอย touch ขึ้นไป the บนฟ้าได้ sky. โดยใช้เชือกตีเส้นเดียว It is this นอก slight จากนี้ยัง piece เป็นส่วน of ประที่ paper สุด that มาก also สำหรับประเพ carries ณี the โบ weight ราณ of ของ Liyue's วีด้วย cultural traditions. There's an old poem that goes, ใช่ "O kite born of มี paper, วัน flying หนึ่ง true ว่า and ว่าส sound. งสารคือ A ให้ lone ความแสนนัก traveler ทาง wanders, ผู้ just ทวินหา waiting to be ได้สุด found." ขอบฟ้ารอวันกลับมา In the past, poets กับ from ลีเย่ Liyue ใน used สมัยโบราณ kites มั to กใช้ว่า symbolize แส a ดงความ feeling คิด of ถึง longing. หรือ They ท้อง evoke เพลง the เกี่ยวกับ peacefulness of ทิวทัศ idyllic น์ชน rural บท scenery. If the people of today can derive ทางผู้คน enjoyment ใน from ปัจจุ this บันสามารถ activity, they will not นี้ only ฉัน be ว่าในอ more นาคต likely to better ก็ต้องมีผู้ศึก appreciate the ที่ tradition, พร้อมจะเรียนรู้ but also และ to สืบทอด pass ความ it down งาม to ขอ the งประเพ people ณี of โบราณ tomorrow. มากขึ้นแน่นอน That's the Kuching we know. แต่เป็นแค่สิ่งจริงๆนะที่กับฉันจะอีก Well said, Miss Kuching. คือชอบไปสิ่งนี้ก็ได้ของวีเอวี As long as you're willing to listen, I'm happy. I also know quite a lot about the various folk traditions related to kites. For example, เช่น whenever สมัย a ก่อน kite ทุกครั้ง blew ที่มัน away, เห็นว่า people วาย would say it was ทุก the คนก็บอก adult ว่า guy ถ้า that เซน summoned ดิ้ง the ใส่ล wind ม to พัดมา take it เพื่อ away ให้ as an สีมงคล offering. แก่ชีวิต That way, you can turn an unfortunate event into an auspicious one. What about something ไม่รู้สึกผิดไหม More fun. ส่วนของที่ก่อนนะก็ Let me การ think. ทำว่าวไหมนี่ก็เป็นศิลปะตั้ง I แต่ที่ suppose สูง we คุณ should ค่า first talk about how kites are made. My grandfather told me that back when he คุณ was a ปู่เคย boy, เฝ้าฝันของเด็ children กท่าน learned ได้ the art of kite ย้อน making ขั้น step ตอน by จาก step ผู้ from their ชม elders. First, you use the thin strips of ไม้ bamboo ใส่ to บาง construct the ๆสำหรับ frame. งู Then, ระหว่าง you ลวด draw ลาย a design of ต้น your การ choice บ on น a ก piece ระดาษ of paper, จากนั้นก็ paste แปะ it onto กระ the ดาษลง frame, ไปแล้ว and แท tie บ on ไว้ the string. Then, you look แล้วมัน towards ก็ the บนฟ้า sky แล้วปล่อย and วาล์ว release the kite ปล่อย to ขึ้นไป soar among the ทำกลาง clouds. หมู่เมฆ Some people write down certain บางคน names ก็ or เรียกว่า desires คน on their kites, จาก cut นั้น the ก็ string, แต่ and ต้อง let เกิ them ดเป็น fly จริงไป free. ตามทาง หรือบางคน Others อาจ may จะ place สื่อความหมาย particular ที่สวยงาม thoughts กับ or ตัวเอง meaning into the ใน design ตอนที่ itself. เลือกลวดลาย Are certain designs associated เพื่อ with อะไรกับ certain ความหมาย meanings? แล้วก็กันเหรอ I'm gonna ฉัน jot อยาก all จะ of จ this ดบัน down. ทึกไปสักหน่อย Well, for example, kites in the shape of a ที่อยากจะไม่ butterfly ถึงการ typically ก้าวข้าม symbolize จงเป็น freedom, happiness, ผู้ or ช่วย the หา desire to เพื่อ break ภาพและ free. ความสุข Fascinating. What else can you tell me? ไหม The scissor-tailed swallow is the most classic design. It ป้องกันการเป็น symbolizes การ good ตี fortune กันนะ and สิ่งที่เป็ joyful นสัญลักษณ์ของ tidings. ความโชคดีและข่าว Different ดี colors also สิ่ง have ที่แตก small ต่างก็จะมีความ variations สื่อ in meaning. ความหมายที่แตกต่างกันด้วย Are these commonly understood แต่ meanings ก่อน and นี้ก็ใช้ symbols ความหมาย in the สำคัญ UA? สัญลักษณ์ที่เที่ยว Kind of like the language of นั่น flowers อย่าง in ที่ภาษา Fontaine. ที่ออกไม้ของฟันเทียนนะ I believe so. สามารถเราจะใช้ใน Most แค่ have ความผู้เท่า probably แก่ heard something กัน about it from ยั their งไงก็น่า elders จะ at พอเข้า some ใจบ้างแหละ point. If you're interested, Miss Charlotte, ถ้าเธอ I สน have ใจ several เดี๋ยว books ฉัน on จะ the เอาหนังสือ topic that I เกี่ยว could ข้อง lend กับ you. หัวข้อพวกนี้ They ไหม could be a คุณ useful จริงด้วย reference. นะถ้าคุณจะเอาไปอ้างอิงเพิ่มเติม That would be a huge help. มันก็ช่วยฉันได้เยอะเลย Great. Looks like I've got the outline for เยี่ยม quite the ผม article ก็ on ประสิ my ทธิ์ hands. ที่ว่าฉันได้คงเรื่องนะคุณชอบขอให้โชคดีนะทั้งคุณชาลอต Perfect! We're gonna take a
look around. เราก็ยังเดินเล่นต่ออีกสักหน่อยนะ Then I'll show Miss Charlotte to my home for a ฉัน little จะพาคุณ while. ไปที่บ้านฉันสักเดี๋ยวแล้วกัน I almost forgot. พี่ The Ministry ปี of นี้ไทย Civil การทั่ว Affairs ไป is ใช้กัน hosting กลา a งมากเลย kite นะ flying กำหนดไป contest คือ on วั the นเท night ศ of กาล Lantern เป็นไร Rite. เลย If you're interested, you're more than welcome to ได้ bring a ได้กับ kite พ่อ and แม่ได้ participate. มาร่วมงานด้วยนะ The rules are simple. Whoever flies their กติ kite the กาง่าย highest ใคร and บินได้ furthest สูง within จาก the ใครที่ time แต่ limit will receive a ก็ special เก็บเกี่ยว honor ไปเสร็จแล้ว along แต่ with วั a น secret prize. ดับด้วย I've already prepared more than enough empty film for the event. I can see the spectacle ที่พี่พาสา already. รคดีไว้เพียบเลยคิดไว้อยู่ว่าต้องได้เห็นภาพสถานการณ์แน่เพื่อจะไปแน่นอน Oh, Paimon was on board the moment you said secret พี่ยัง prize. ไม่ระวังว่าล่ะที่นั่นย่อมมีพวกเรา Then I'll look forward to seeing อืม your ฉันจะรอดู performance. ผลงานพวกเธอนะ You bet. See you then. ไปงั้นไปเจอกันตอนนี้นะ
Wait, เดิน Trevor, ทาง take a เราเดี๋ยว peek at Rite. Do you ดู see ขวานั่น the สิ two แอบดู people นะ lurking เห็นสอง over คนอยู่ there? ทางขวานั่นไหมเห็นแล้ว Is it just Paimon? ก็ไม่ว่าถึงในตอนที่พวกที่ถึงความต่างกันคือเอาแต่จ้องตาสดเลยจำสีหน้าแปลกๆด้วย They seem fishy. จนคิดอย่างนั้นละกัน Great. So it เจอแล้ว wasn't เพื่อนก็ just ถึงเหมือน Paimon. กันเด้ Do you think they could be treasure hoarders? แล้วบอกกันเลย They always ขอ seem to be จอง stirring ล่า up สุด trouble ไป during เมื่อก่อน Lantern ต่อ Run. เส้นการในใจมันก็จะมีกองโจรล่าสุดมากดวนอยู่บ่อย Oh, Paimon's sick of waiting around for something bad to happen. We should strike first. ๆเรา you ซอ know. ต่อไปอยู่ดีไม่ได้นะ Follow their plans เราต้อง before ชิง they ล even งมือก่อนพวก begin. เขานะ You go right, Paimon will go left. ฉันจะไปซ้ายเธอจะไปเพื่อนพวกเขานะเป็นการเปิดเฟซที่ดีนะไปแล้วเนาะเดี๋ยวเราเปลี่ยนตัวแล้วกัน ขอจงลี่แล้วกันเรามา It is with such an เจ้าสังกัดทางนั้นเนี่ย urgency that จับ you พวก appear ข้า before หมายถึง us. ทำอะไรงั้นเลย Your comportment suggests you believe us to have committed some. ทำไมหมอนี่พูดจาสับสนจังน่ะนายต่างหากที่ต้องบอกว่าจะตั้งใจจะทำอะไรกันแน่เมื่อแอบฟังเพื่อนๆอันนี้ก็รู้สึกว่าไม่ใช่คนดีรีบบอกมาเลยนะเริ่มจากชื่อเลยแล้วกันนั่นไม่ต้องข้าไม่จำเป็นต้องปิดบังอะไรข้าก็เสียนตามตาห้าล่าเจ้าดับสันตะวันฉายการท่องเที่ยวในทุกวันนี้พวกเจ้าจะเรียกข้าว่าโอจังก็แล้วกันเชื่อดีก็บ้าแล้วเรียกว่านั้นเป็นคำสั่งการขนาดนั้นขอมาที่เลยด้วยตัวเองได้ไงไปก็สบายของผมบ้างเถอะอย่าคิดว่ารู้สันติแล้วใช่ไหมจะบอกว่าคุณจะบอกว่าตัวเองเป็นเจ้าวงการภูผาเหรอ Indeed. Mooncarver and myself have descended upon the mortal realm for a visit. อ๋อชื่อจิวโอเคเพื่อการทำอะไรดีเลยนะแต่เป็นสุการฉันจะเป็นยิ่งยาวแสดงว่ายิ่งอยากได้ปลาใหญ่ในทางเพื่อเราจับคนร้ายสองคนที่เชียงอยู่นี้ไปให้กองทหารมิลิติดกันเถอะบังอาจสามหาวยิ่งนักมีหลักฐานอะไรหรือเปล่าได้เอาจริงที่เราจงมาคุยกันเลยแม่แบบที่คนที่พูดต้องทำเหมือนก็รู้ป่ะนั่นน่ะเทศกาลอะไรเท่าไรครั้งก่อนได้เคยคุยกับพวกเราอยู่เขาของเราแล้วก็ใช้จังหวะที่ใช้จนการทำอาหารมาสั่นปรุงแบมโบชูซุปนี่เป็นตำนานที่เราเรียนไปพวกเราทานเพื่อถ้าคนจำได้ใช่ไหมเรื่องที่ฉันไปบอสตุปจำบอสตุปนั่นไม่เร็วเลยหลังจากนั้นก็ได้ยืนเป็นนั้นและขอสุดจะหาจากเก้าวนและหาความสุขกับการปรุงอาหารบางเป็นครั้งคราวเป็นครั้งคราวมันก่อนตอนที่เขาพันธุ์เป็นคนเขาเจ้าเอาจนไกลซ่อนในจากหลังทันทีเห็นหน้าข้าหรือไม่ใช่เลยDid one not speak up on your behalf but a moment ago? ใช่ใช่ This is how you choose to repay that ตอนนี้ kindness? ตอบแทนกันเช่นนี้ล่ะ One is simply Pero sa trying akin, to may siya emphasize the veracity of our claim. That does not mean you Oh, should wait, reveal wait, personal wait, matters wait, so wait, readily. wait. They might think เดี๋ยว one ยิ่งเหมือน bears จะมา no บนขึ้น difference เลย from ที cloud ทาง retainers. เดี๋ยวเชื่อไปถึงกับเจ้าละ Forget it. สมัยจริงๆนะ That ใช่ might นี้ have ก็ been ได้ more detailed ที่ than บ้า we นเราสัน needed. ทบิด Seems ของ like ไฟ you มอนก็ two เป็น are บาง the อย่า real งสู deal ง and Paimon. But ไม่ต้องเสียบางอย่างนั้นไม่ถือว่ากดตลกเลย this is just water under the bridge, right? แต่ว่าต้องปรับตัวแบบนี้นะก็ไม่เป็นทางมองออกแน่ You indeed have an เจ้า agile ฉากเชียงตัวหลักไม่เสียเจ้าวันที่จะไม่ขาดบาก high estimation of you. Paimon's still curious about ใช่ขนาดนั้นคือว่า It's just Paimon can understand why เจ้า mountain มา sheep กำลัง are เขา there, เข้าใจ but ถึงแม้ why เจ้า did you ขอ decide บ to ใจ come to ทำไม the เขา Mooncarver? ข้างในเมืองได้ล่ะ It's ปกติท่านจะคอยรักษาหน้าตลอดไม่ใช่เหรอ It is but an inevitable ถ้า eventuality. ส่วนปัญญา Long have the mountains remained นี่แต่ที่เราที่ strangely ท่านหรือ idle แยกภูเขา since ที่เงียบ cloud เกิด retainers มีทุ moved ก to วัน Liyue Harbor.
With Lantern Rite near at ได้สกาเลเทอร์ใกล้ hand, เข้า one มา would แล้ว expect ก็ Cloud Retainer to provide us จะ with an มอบหมาย account of สั the ญญาณ festivities in ล่ว advance. งหน้าแล้ว Yet to this แต่ day, จนถึง she วัน has นี้ failed to ก็ยังไม่เห็นไม่แต่งเงาของนางเลย Cloud Retainer is เจ้า hardly the ไม่ใช่ forgetful ที่ลืม sort. คนที่ลืมอะไรหรอก One must never rest idle. ในสมัยที่ว่าแม้ภูเขาจะไม่เคลื่อนแต่สายทานยังดิบไหลในเมื่อตอนนี้เพื่อนของเรามาดีที่ท่าเรือเย่ข้าสองคนก็ได้มาไปก่อนแต่การเป็นได้รวมกันการหาเจ้ากังวลในเมืองเท่านั้นแหละ But a moment ago, one เมื่อ heard ครู่ you ข้าได้ยิ speak น of เจ้าพูด a เรื่องข้า mechanical กาวกัน kind ใช่ไหม of เป็นไง sorts. ใช่ไหม It แล้วข้าพอ appears จะ the เดาสถาน essence การ of ณ์ได้ the แล้วแหละ situation เห็น has ที่คงได้ hitherto กับ revealed itself. ที่พำนึกแล้ว Now it is time for one to retire back to one's abode. So พวกท่านไม่ได้ตามหาเจ้ามูลแล้วเหรอ Perhaps there are aspects of แต่ Cloud ว่าคนไม่ Retainer's สนใจ temperament นิ that สัย remain เจ้ามูล opaque to young แล้ว Paimon. ช่วงนี้น่าจะขี้โม Given โห one's เป็นพิเศษแน่ understanding, one can only imagine the anger that now consumes her. Cloud Retainer is of a ๆ proud เจ้ามัน and เป็นคนเจ้า arrogant โสของว่า disposition. มั่นใจและมั่นใจ She holds ไป the ตัวเอง belief that ไม่ her ด้อยไป skill กว่า in คนอื่น mechanics surpasses และไม่มีทาง that of ยอมรับ all ประดิษฐ์ others. สิ่งประดิษฐ์กล One ไก can be ที่มา quite จากแสง certain ดั it น is ได้ง่ายหรอก hardly with an open mind that she regards the arrival of this new technology. One surmises that she has shut ถ้าว่า herself ตอนนี้ away, นางคงกับเก็บ refused น้อย all และตั้ง company, ใจศึกษา and สิ่ง buried ที่ herself ข in อง the ตัวเอ study ง of อยู่ her own แน่ creations. ๆ To พวก call ข้า on ไป her would ไป only รบกวน invite นาง her ดี rebuke. ดีกว่า However, if you do happen to cross แต่ paths เจ้า with บัง her เอิญ over เจ the อ next เจ้า few ลง days, ช่วงนี้แล้วก็ do อาจ pass จะพาย along one's นางแทน regards. พวกข้าทีนะ sure, ได้สิ leave เดี๋ยวเราก็จะกลับให้เอง Have a safe trip back. แต่งั้นพวกท่านสองคนก็เดินทางกันดีอ่ะเช่นสบรรยากาศที่สนุกนะแล้วก็สุขสันต์วันเทศกาลนั้นทุนไลด้วย Thank you for your kind ขอบใจมากพ่อ words. เจ้าไม่ต้องไกล We shall now ไม่ต้องไป depart. ไม่ต้องไปส่งหรอก We got all we're ในที่คิดว่าฉันอยู่กับฉันนี้ก็จะไม่เจ้าแต่ก็คนกันเอง Well, it's still pretty เดี๋ยว early. เขาเลยถ้าใช่กับนี้ไปเที่ยวเล่นที่แผงขายว่าวกันเท่านั้นดีกว่า Paimon wants to see what kind ให้ of หรือว่าการ ideas ใหญ่ the เกิดบ้างไหม competition จะเอาไปร่วมการแข่งขันได้ไงล่ะมาการขายว่าวมาที่ได้รับท่านสอนคนมาชื่อว่าวหรอให้ฉันช่วยแนะนำแต่ละแบบให้ฟังไหมว่าวหางกันไกลว่าวผีเสื้ออ๋อว่าวสายเจแชมเบอร์นี่เป็นรุ่นใหม่ล่าสุดแต่วันนี้มาขายดีมากเลยล่ะหรือว่ามีความหมายแฝงอยู่ด้วยแน่นอนเจแชมเบอร์หมายถึงความมั่งคั่งจะอำนวยให้พรให้คุณรวยเนี่ยแล้วก็เนี่ยล่ะว้าวอันนี้เด็ดเลยขอโทษนะฉันขอแทรกหน่อยคุณเตรียมสินค้าเสร็จแล้วอย่างคุณเชียนหยวนอ๋อของวางอยู่นั่นน่ะกระดาษไม้ไผ่แล้วก็สีย้อมเป็นของสำหรับทำว่าวทั้งหมดเลยดีเลยงั้นฉันหอยเองเดี๋ยวจะซื้อคนคุมกันไปส่งของให้ที่ท่าเรือยีลองระยองใช้เทศกาลอย่างนี้แบบนี้ทางนั้นจะเป็นไงบ้างอยากไปดูจังเลย If the two of you are interested in แต่ going ไม่ to สนใจ Yilong เลย Wharf, ยีลอง could I trouble you to ถ้าพวก find เธอ Donna and ไป deliver ที่ these นั่น goods together? จะเริ่มต้นเรียกกาหมินมาขนสินค้าชุดนี้ไปด้วยได้ไหม Is Gami กาหมินคือคนที่คุณพูดถึงเมื่อกี้เลย Yes. The ใช่แหละ communications ตำแหน่ง office การ handles สื่อสารของ shipments พวก and เรา transports มี around หน้าที่รับผิดชอบ Yuan. ในการ He works for the Secure การ Transport Agency, ขน one of ส่ง our ในพื้นที่ sub-organizations. ปีเป็นหยักและสำนักงานผู้คุมกันเป็นหน่วยงานสังกัดในสังกัดของหน่วยงานการสร้างการสื่อสาร The ปัญ problem หาก็คือ is ใน many ช่ว of ง my การไปที่ไหน colleagues นี้ have taken ให้ leave ทำ to งานที่ไหน Lantern และ Rite to spend time with ต่าง their รักกับบ้าน families. So ไปอยู่กับ our ครอบ available ครัวกันหมด workforce has จน seen a จำนวน dramatic พนักงาน decrease ที่ทำงาน recently. มาเลยน้อยลงมาก If you were willing to help out, then I could get a ถ้า head เพื่อนเลยนี้ start เชื่อ on ก็ my จะ next ได้ล่วงหน้า appointment. ไปพบลูกค้าชุดคนต่อไปเลย You do seem really pressed for ก็พอ time. ออกเลยว่าคุณไม่มาจริงๆพอเราจะช่วยเอง Oh, ไม่ wonderful. เป็นไรฉัน But จะ you จ่าย will ค่า of ตัวแทน course ให้ be อย่างดีเลย compensated for your Now at this time of ไอ้ day, กาหมิงได้แต่ Coming นี่แหละ should be เดินตรงไป somewhere in ตาม the สายหลัก vicinity. เราอยู่ด้าน Just ซ้ายของ follow the main road until you see ที่ the ใช้ head คือ of การ a แสดง Musho บูชู dance อยู่ costume. Should be Be sure to come back if you'd like to buy จะ a ใช่ว่าก็ kite. ซื้อหน่อยนะ I'll even ฉัน give ล you ด a ราคาให้ discount. เอ๊ะได้เวลาไปตามหากาหมิงแล้วหนีแป๊บเดียว Wait, I thought we had an ไม่ agreement. จริงนะจนกันแล้วไม่ใช่เหรอว่าใครต้องไป Look เลี้ยง at you. ชายาม Scowl like เช้า that for สิ much longer and your face might ก็จะ stay ทำให้ that หน้า way. บูดเป็นลิงแล้วนี่
Hey now, don't อย่า be ลบเสีย upset. เลยนะแต่ How ชวน about ฉัน this? ไปเดี๋ยวฉันจ่ายตังค์ไปก็ได้นี่ No way, Gaming. ฉัน You're ผิด always the one จะ picking ทำนี้ up ได้ the ไงกา tab. หมิง I'm not trying to be a sore เออ loser. ความ I แพ้ just หนาฉัน didn't ก็แค่ expect แต่ you สั to กแค่ come from behind to win แค่ like แต่ that. แค่ไม่คิดว่าใจจะใช้พี่กรีนดีกว่า That นี่ was เลย nothing. น้อยเอง All in a เนี่ย day's เหมือน work, ปอก friend. กล้วยเข้าปากนี่ Perfect. Gaming is here. เยี่ยมเลยกาหมิงอยู่ที่นี่ด้วย Sorry to interrupt, Gaming. ขอโทษนะกาหมิงไม่ดีแต่ From the แต่ยี่ communications คนจาก office สำนักงานการสื่อสารขอให้เธอเอาของไปส่งที่ท่านเรือยีลง Oh, that must have อ๋อ been Mojo. พี่ลองซูยังเหรอ Looks like I've got work. ต้องการ Gotta ทำงาน go. ไปก่อนนะแหละไปก่อนนี่ Sure, go do ทำ your งานของ thing. นายคือ Let's have a rematch รอ when you นาย get กลับ back. มาไว้ I won't ว่าง let ๆ you พวกเรา win เข้า so มา easily เล่น next กันใหม่ time. แล้วกันคราวหน้าฉันไม่ยอมพี่นายชนะอีกแน่เอาวะบายบาย เอาละ Alright, นี่ you ก็ can hand the goods over to เธอ me. มาแบกตลอด Must ฉั have น been รู้ heavy ไหม hauling them all this แต่ฉัน way. ทำเอง Let me แต่ take ฉัน them off เอง your hands. It wasn't that จะ bad. พอไหวอยู่ It's just some แค่เราถูก code ทำบ้างนะ materials. แค่เดินมาไม่ Plus, กี่ we ก้าว didn't เอง have to walk very far. Kite making ว่าเหรอ materials. อ๋อเข้าใจแล้วอืม I'm glad it wasn't too much ขอบคุณ trouble. นะเพื่อน Still, ฉันจะตอบ here you แท are. นพวกเธออย่างดีเลยนี่ And you must be เธอ the คงจะเป็นนัก traveler. เดินทางสินะ It's nice to สวัส meet ดี you. ขอบ Thanks คุ for ณ your help. ที่เธอมากนะ ที่ช่วย Huh? You เจ know. นี่นี่เธอเพิ่งรู้จักพวกเราด้วยเหรอ ในเย่แค่ส่วนน้อยส่วนมากที่รู้จักพวกเธอ I've heard quite ฉั a นก็ bit ได้ยิน about คน you อื่ two. นๆ You're quite well เรื่อง known ของพวก around เธอ these มา parts. เยอะเลยพวกเธอนี่ดังมากๆเลยนี่ Oh, and please อ๋อ excuse Longjo ถ้า if พี่ you ลอง got โชว์จะไม่ได้ to พูด you. ถึงขอบคุณเธอ Take my ก็อย่า thanks ถือ as สา place. เขาเลยนะเดี๋ยวฉันจะขอบคุณพวกแขกก็เอาเอง He's a good guy. He's just been เธอเป็นคนดีมากเลย super เก่งแต่ว่าช่วง busy นี้ running ยัง around from place to place. งั้นยุ่งมากเลยถึง Don't be ว่า too hard พี่ on พูด him, แบบ yeah? สดเลยอย่าถือสาเขาเลยฮิฮิไม่ได้บอกอะไรกันหรอก You ตอน here นี้ for พวก the เธอ hammer? มาฉลองกิจกันเรื่อยๆนี่ใช่แล้วปีนี้เราจะเป็นมากพิเศษเพื่อเรายังพูดถึงว่าอยากลองไปเที่ยวที่ท่าเรือดีลองกับเธอดูบ้าง Perfect. We'll go ได้ together สิ then. ไปสิไปด้วยกันทีนี้ I'm good with directions. ด้วย so เคย just เส้น follow ทาง me. สีนี้เป็นอยู่ Trust เท่า me, นั้นเอง I know my way รับรอง around. ว่าไม่พาอ้อมไป We can ที่เรือ exchange เลย stories, ฉันจะ tell เก่ง jokes, or แต่ just บุก chat ได้ along the way. พี่แก้เบื่อได้แค่ชิงเล่นบทดี Oh, and there อ๋อ are a ระหว่าง couple ทาง of นี้ good มีแล้ว places นะ to ดี eat ใจ along นะ the route. จะชอบไป We บ่อย can stop and grab a ๆเดี๋ยว bite เรา next ไปอยาก time. อาหารด้วยกันเลยดีไหมนี่ The ingredients are fresh, the portions วัต are ถุดิบ generous, สดใหม่ and the รายการเยอะ prices คุณภาพและราคา what ส do ม you เห think? ตุผลรับรองว่า You can order ใจใหญ่ anything, and I อร่อยทุก promise เมนู you won't be disappointed. Order anything? แล้วว่าอะไรเอ้ยน้ำลายไหลเนี่ย Hey, did you really have จะฟิลกันต่อหน้าเพื่อนแบบนี้ มันเสียมารยาทนะเว้ย ไม่เป็นไรหรอก ฉันก็ใจดีหรอก I joke อย่า around ดี like ก็ that แส with ดง my พวกเธอ friends สี too. กันนี่ล่ะ It ฉัน just ก็ shows บอก how พวก close you เพื่อน are. ฉันก็ชอบจบกันเลยนี่ Do you need to pack anything up ต้องเก็บ before เอา we hit ไว้ the ไหม road? ฉันรอพวกเธอได้ ไม่รอแล้วเพื่อนจะทำของต่างๆเก็บไว้ในกระเป๋าผมเรียบร้อยแล้วล่ะ Oh, that's right. อ๋อเสียง Then let's get เสียงนั่นแห going. ละ If we แล้ว run พวกเรา into ไปกัน any แต่ trouble, ฉันก็ we ปก can ป้อง count พวก on เธอ me to ดีเอง protect you. เพราะยังไงฉันก็ I เป็น am a ผู้คุมกัน guard นี่ after all. อ่านี่มันกิจในเรื่องไงเฮ้ยสวยงามปิ้วนี่ไงอันนี้เป็นเนื้อเรื่องทั้งหมดนะทุกคนสามารถดูได้นี่ไงเวทล่าเวทหลักเวทย่อยจะเป็นแบบนี้นี่ไงเฮ้ยนี่ไงน้องเท่จริงรออันนี้ยังไม่โปรดนะเพราะว่าต้องรออีก2 วันมาบูสตาไฟนี่ไงก็จะมีกิจอันนี้เป็นอันนี้เป็นนี่ไงเป็นรอยว่าวเนาะนี่ไงก็คือเมื่อความเจอกับเทศกาลถึง800ถ้าถึง800ใช่ไหมแล้วก็สามารถอัญเชิญตัวละครทิ้งได้ผมเลือกได้ก็นี่เลยเดี๋ยวอยากได้สีเพิ่มอ่ะสี1นี่กาหมิงเนี่ยนี่ไงแจกซิงชิวเมื่อเทศกาลถึง100เรารับสกินซิงชิวได้เลยเนาะนี่ไงสกินจะเป็นแบบนี้นึกว่าฟูลีน่า ตัวอื่นน่ะตั้งแต่นี่เลื่อนมานี่ C6 หมดแล้วเหลือ2 อันเนี้ยยังไม่ C6
ถ้าพี่จะเลือกก็เลือกเหยาเหยาพี่ยัง C1 พี่เลือกได้กาหมิงได้แล้วพี่ก็เอาเหยาดีกว่าเฮ้ยงานฉลองสันติภาพมีกิจแบบนี้ไง3 อันมาดูก็คือเดี๋ยวพี่จะไปรีวิวตอนหลังนะนี่เป็นเควสหลักนี่เควสหลักดีๆนะไปที่เชนยูวอลพร้อมกับเกมมิ่งไปสิกาหมิงอันใหม่นี่ไงพื้นที่ใหม่เปิดหมดแล้วแหละตามบอกตั้งแต่ต้นคลิปก็คือผมเปิดพื้นที่ใหม่ตั้งแต่แพทเปิดละจำไม่ว่านั่นแหละจำไม่ว่าผมเปิดเล่นนานมากตอนนั้นอ่ะแต่ก็ไปถึง2 วันนะพี่ก็100 หมดแล้วไง100 หมดแล้วไม่เกี่ยวกับค่าเหลือเดี๋ยวแก้ของก้าวก็ถูกไหมนี่โอเคเฮ้ยเราว่าสตาร์เร็วอ่ะโหภาคอังกฤษเดียวกับซีรัสเด็กของกาหมิงนะจริงมาได้ตัวทดลองมาละอยากให้ดูสเตตัสได้เลยตามนี้ Active Searcher ก็เซตเดียวแหละมาเวลาขออนุญาตนะนี่ไงเฮ้ยชอบเล่นนะกาหมิงนะจะยังไงทำไมแบบว่าที่ไหนก็ไปจนล่าสมบัติทุกที่นั่นแหละไปทำอะไรมันมักจะเจอแบบเรื่องหน้าทางเพราะงั้นเลยต้องมีคนคุกกันอย่างพวกเรากันไงล่ะนี่แล้วเธอเป็นหญิงสักไงนะเธอเป็นมือโปรเลยสินะนี่ก็ไปกับเราชื่อคนกันหรอกเป็นอันดีของฉันเองแหละเคยได้ยินวูชูไหมนี่พอได้ยินมาบ้างนะจริงไหมนี่ไม่มีใครเปิดร้านใหม่บ้านอยากจะรีก็มักจะเจอการแสดงแต่ก็ยอมรับว่าถ้าเทียบกับวันนิ้วของลุยเย่ไม่ได้หรอกดิฉันรู้ว่าถ้าลุยเย่ไม่ค่อยมีสเต็ปใจโดยการแสดงชุดให้เราฉันก็เลยต้องทำมันเป็นอาชีพเสริมเท่านั้นนี่มันไม่ใช่เหรอกาหมิงไฟแรงขนาดนั้นเลยเหรอเนี่ยก็ไม่เลยนี่ถ้าเดี๋ยวก็หายดีแล้วฉันก็ใจแต่ว่าเธอได้บอกคนนี้เจอเลยดีไม่ก็ไม่นะเมื่อคืนฉันก็เล่นการ์ดทั้งคืนเลยนี่ไปกันเถอะถ้าเรืออยู่ข้างหน้านี่เองตามฉันมานี่ไปถึงเวลาได้เดินแล้วเนี่ยมาพุ่งเข้าไปพุ่งได้สวยงามกาหมิงจะไปเคยกับคนที่ใหญ่เข้าขึ้นไม้ไผ่โอเคในสุดสามารถก็พักได้สักทีถูกแล้วไม่นี่สัตว์ท้องก็ว่างเปล่ามากด้วยสเตย์สิฉันเคยไปเลยเธอว่าฉันทางจะไม่ใช่ไงนี่ก็พอเล่นขอเย็นเลยฉันเป็นจนเหนื่อยเต็มที่แล้วอุตส่าห์กินข้าวสักเช็ดนี่ก็เริ่มหิวอีกแล้วเนี่ยกินวอเตอร์เลมอนเค้กไหมเชื่อไหมครับจากที่ร้านน่ะไม่ทำเองหรอกนี่กินมีเท่าไหร่ก็จัดมาเท่านั้นเลยจะไปทำอะไรตาราคาถ้ากินเองเดี๋ยวจะกินข้าวไม่ลงนะเนี่ยถ้ากลับมาเพื่อกินก็เหมือนที่เชออีกผมจากว่านี่ไม่ว่าจะกินเดินหรือทำงานหนักได้แค่ไหนก็ไม่จักติดเหนื่อยไงใช่เดี๋ยวเราจะตีเดินทางเองก็มีอันนี้แล้วก่อนฉันก็วางไว้ข้างๆนะคุณโบซูก็ไม่เหมือนเข้ากับอื่นอย่างดีไม่ว่าจะเป็นใครเขาก็คุยกันแบบแล้วปฏิบัติคุณเรากับเพื่อนตอนทำแบบซับซีบแล้วล่ะ
a minute there. ไม่ต้องเวอร์ขนาดนั้นหรอกนะนี่ฉันคิดว่าเธอมินเช่นไม่เริ่มกินไปตั้งแต่เด็กแล้วฉันตั้งแต่หัวเด็กใจจนถึงร้านค้าใหญ่หลายแห่งต่างก็ทำแบบนั้นกันทั้งนั้นแต่ละตั้งแต่ร้านตื่นจากกันเล็กน้อยฉันชอบกันแล้วก็ไว้กลับบ้านก็หาข้อมูลแล้วเขียนที่ร้านที่เธอนี่ไม่ได้กลับไปไหมครับกับร้านชอบเพื่อนกับพี่เสือหรือเปล่าเธอรู้สึกว่าการบอกก็ได้นะไม่ต้องเกรงใจหรอกเลยนี่จะเป็นไรเห็นเพื่อนตั้งแต่เป็นกองน่าสนใจจีนเหมือนกันอ๋อแต่มันกินเลยนี่ไม่ใช่เพราะเงินหมาเท่าไหร่ ถ้าเราถึงแล้วอย่าลืมว่าเนี่ยตอนก่อนน้องแกก็ลองด้วยถ้าเผื่อก้าวตกก็นำผิดก็ตกน้ำเลยเนี่ย Thanks for the ride, Uncle Bosu. ขอบคุณคุณเสือนะแล้วขอบคุณนะไว้เจอกันใหม่ I'll นะ see you some other time. Okay, follow me. ตามฉันมาเลยไม่ทางนี้ใกล้สุดสำนักงานผู้คุมการอยู่ข้างบนเราต้องขึ้นลิฟต์ไปนะโหเทคโนโลยีใหม่มากให้สถานการณ์ผู้คุมกันไป วิ่งแล้วกันนะให้ต้องขึ้นลิฟต์เนาะแต่เวลาเดินจู้เดินจะใช่นะของว่าเนี่ย What is it? No one's gonna try any funny business when the street is this packed, right? เนี่ย Oh, well. คือจะว่ายังไงดีมาเลยสิ Do you see that group of แจงคน people ลง over ขึ้น there? ไปเจอไหม Those are my relatives. ญาติของฉันทั้งนั้นเลย You เนี่ย sure พวก have คุณ a มาก big เลยดิ family. Once they start buying things, แม่ they ก็ won't ซื้อ stop ของนะ perusing ฉันไม่ to เดิน look จน historic. ข้ามมายอนกลับบ้านเลย This is คราวนี้ bad. เราจบเหแน่ๆเลยญาติกับทางนั้นไม่ใช่ศัตรูได้ไม่ต้องกลัวเลยหรือว่าอะไรไม่เลย No, it's not นี่ that. คิดบ้าอะไร I'm นี่ just ฉันว่ามัน not คือ that ญาติของ good ตัว at เองไม่เก่ง dealing with my family. It would be best if we could จะ stay เลี่ยงได้ clear ก็ of เลี่ยง them. ดีกว่า I'll explain more when we have the chance. ถ้าไม่มันกัดจะเป็น Right นะ now, ตัวนี้งาน we've สำ got คั a ญกว่า job to do. ก็งั้นก็แอบย่องไปสิ The left side looks pretty packed. Let's go straight. Slow and steady wins the race. ขอให้ญาติเนาะโอเคนั่นแหละLet's wait here for a second. Maybe my aunt will leave. She's gone. Let's go. นะไปแล้ว Turn left. Run. To the right and โอเคนะถึงแล้ว กดเลข4พอดี wow, you guys are เออ good. ทำดีกับ I'm ถือต้องถือ That was nothing. เจนิดหน้าก็เหมือนกับวินเทอร์เมลอนเค้กนั่นแหละ Melon cake to be เก็ตไม่กี่ exact. คำก็หมดละ You really liked it, huh? ซื้ You อ know what?
I'll buy you a whole bunch and pile them so high you could swim in them. ให้เลยระวังไว้เธอระวังเธอไว้ตรงหน้ากลาง As long as you don't wind up นี่ drowning, อย่าลืม Paimon. ให้ฉันพูดมาด้วยนะ Hey, Uncle Drigway. These are my ช่วย friends, กัน the มาแล้วนี่ Traveler and Paimon. สองคนนี้เป็นเพื่อนกับฉันชื่อนักทางกับไพมอนพวกเขาเอาของมาส่งกับฉันน่ะ So I guess I'll go ahead เอา and take ไป these ข over อ to ให้ Uncle ลุงยก Yongsan กัน then. นะนี่ลงสารนี่ Yes. Thanks for ได้ your กับใจ hard มากนะ work. I should thank you both for your trouble จะ as เป็น well. กำลังใจฉัน Please ที่ take คุ a ณ seat ทำให้ and นั rest ก for a พัก bit. ผ่อน I'll ทายกันสั prepare กหน่อย some นะ tea. No need. We'll be off ไม่ soon เดี๋ยว anyway. เราเข้าไปแล้ว Hey, we're already here, aren't we? โธ่ไหนๆก็มาแล้วนี่ผมไม่นั่งก็นั่งเลยนะชาซิโก Plus, I know the เราจะได้ secure การ transport กับ agency ที่ has ต้อง some ตลอด great นะ Songla แปล tea ว่าดื่ม stashed แล้วจะ around ไม่ here ลืม somewhere. จะลืมไม่ลง I promise you. ละ One sip anyway. You just sit down and relax, Uncle Drigway. เคย Who would I be if I just sat here and let you go through all this trouble? ไปเที่ยวมาอย่างนี้ได้ไงมาเดี๋ยวฉันเที่ยวนี้ I have to be up and about to drop these goods ไม่ off เคยก็ anyway. สอนเรื่องนี้เป็นอย่างนี้ What's แล้ a ว little extra time on my feet? เดียวแป๊บเดียวก็เสร็จ Oh, you aren't too picky, right, Traveler? ได้ทำ I ไม่ know ได้ Paimon prefers things on the sweeter side, so I won't steep the tea too long. And I'll add some dim sum pastries on the side. แล้วมันซ้ำอีก2 ขั้น You noticed นี่ what นี่จะ Paimon ได้หมด likes? เลยเหรอ How long have you two known Gaming? เพื่อนรู้จักกับกามิงมานานเท่าไหร่แล้ว Oh, not long at all. ไม่นานเพื่อ We จะ just เจอ kinda tagged along ท่า on เรือ a ลียอง hunting ด้วยกันนี่เอง He's just a super welcoming แล้ว guy. ก็เป็นพวกเก่ากับคนแรกนั่นแหละเมื่อเราคุยกันแรกจะไปเกี่ยวก็กลายเป็นเพื่อนกันแล้ว That's just Aha, how he this is. is what He's we the got. attentive ความ sort. จำดี Really knows ให้ how to ให้ look ความ after สำคัญ his กับ own. ความสำคัญเสมอ A while ago, one of our เวลา guards คน had to เป็น take ชา off ชาหนึ่ง work, ช่วย so ก่อน his ที่จะ joints เปิ were ดเวลา hurting เรี due ย to น the rain. ว่าปวดข้อกระดูก Gaming personally went all the way to Gamingก็ Booby ยังสอบ Pharmacy ไป to หา get อาจาร some ย์ไป medicine for ที่ him from กับ Dr. ผู้สมาชิ Baiju, then traveled through ก็ the ขอ night ยา to แถม deliver ยัง it back to เอา him. ยาไปส่งให้เขาทั้งคืนเลย That young man has such a good head ดู on สิ his เขาเป็นคนดี shoulders. สักขนาดนี้ How can anyone เรา not จะไม่ love ให้ him? คนรักได้ไง I mean, there is ไม่ his แต่คนบ้าน dad, เขานั่นแหละ Uncle Yongsan says he doesn't have the personnel to เคย spare for this เห็น delivery ยู right ตอน now. บอก So ว่า what do จะ you มี think, คน Uncle เป็น Drigway? สมมติหรอ Should I go ahead แล้ and วเธอสั่ deliver ง it เอาไปส่ง instead? แทนได้ไหมล่ะไม่มี It feels like we've troubled you enough already. It's kite making materials อา though. จจะทำ It อะไร could be for a อาจจะ kid. ได้เด็กก็ได้นะ I'm sure the sender wants it delivered before เรา dinner. ส่งกันในสกิตรงนี้กันตรงนี้สงสัยคนอยากเชิญท่านก่อนเทศกาลเทศไรแน่นี่ Oh, by the มาแล้วดิ All right then. ถ้า Deliver อยาก it ส่ if ง you ไป want ก็ส่ง to. ไปส่งไป Ooh, are you free in 2 days? แต่แล้วเงิน How ก็ about we ก็ grab ไป some กิน dim จาน sum ยา from Shinya Kiosk? เย็นแล้ว My treat, and don't even think about trying to pay. เดี๋ยวฉันเองเลี้ยงเองนี่ Whoa, that's way too โอ้ยกิน generous ใจ of นะ you. Don't mention it. นั่น Just แต่ think ฉัน of จะ this ปัญ as หา a thank ที่ you เคย for ไป all your ทุ help. กอย่างถ้า Besides, สถานการณ์ใน the บ้านของ thing ฉัน between ไม่ me ยาก and my family, กูต้องนั่งคุยกับ it's นาง a เลย long นี่ story. Sounds good. ก็ได้แค่มีของกินก็ไม่ได้เสียอยู่แล้วไอ้งั้นเจอกันที่ร้านซินยูคิสิก All right, then I'm off. แล้วงั้นฉันไปก่อนนี่ See you in 2 days. วันมะรืนเจอกันไพมอนอย่าลืมเผื่อท้องไว้เลยนะ เดี๋ยวจะหาว่าฉันไม่เตือน Don't say I didn't warn you. ก็ถูกสิฉันใช่ไหมเนี่ยเดี๋ยวก็รู้ว่าท้องของฉันมันจุกมากแค่ไหน จุกมาก Anyway, is ถ้าเดินไปของป้าหมิงทับต้นขนาดนั้นเลยเหรอการบอกเป็นคนเล่าเรื่องง่ายๆสบายๆแต่เป็นคนคล่องแคล่วว่องไวทำงานละเอียดพอจะมีถ้าเหลือว่าก่อนจะมีปัญหาอะไรกัน จะไม่ไงดี Since you already planned นี่ to เมื่อก่อน tell กำลังบอกไม่เอง yourself, ต่อเอง you เหรอ don't need งั้นลงใจ another อย่าง me ไม่ to พูด have มาก my กัน two ละ cents. You seem to be around the เพื่อน same สองคน age, ตัวอายุ so ไล่เลี่ยกันไม่ you แน่อาจ might จะมี have a lot in อะไรคล้าย common. กันได้ Perhaps you could help him talk ถ้า things เธอเดิน through. ใจแล้วก็ Consider it a ให้ favor ฉัน to me. เกี่ยวกับของเราเลยไหมหรือสาวขอก็ได้ขอก็ได้ If you have the time, ช่วยนำมือมาบ้างช่วยทำถุงเล็กๆให้พวกเธอหน่อยได้ไหม it can say, we แล้วก็ provide เขียนบนนั้น food ว่า and spades. การช่วยผู้คน Couldn't hurt to คือความสุข advertise our services, right? Well, แล้วไป I ก่อน can ไปให้มา certainly แล้ว arrange ถ้า that. สันอยากจะทำเพิ่มก็ Is เดิ there นเลย anything ลง else ไป you อี want ก to ไหม say? Wait, จิป seriously? ติฉันก็เล่นเองนี่ฉัน Yeah, เพิ่ง it เกิด seems ก็ like เหมือนกามิง Gami แล้วนะ really has rubbed off on you. Would you like some more tea? I ใช่ think ไหม there's ใช่ some เติมพวก left. เธออีก
มาไหมไม่ต้องหรอกนานๆทีจะมีโอกาสไปที่ทั่วเลยไปเดินเล่นที่ท่าเรือนะเมื่อกี้ตอนหลบพวกญาติของเขาก็แอบเห็นแสงลอยเยอะขึ้นไปหมดเลยเราจะมีมองในท่าเรือก็ได้นี่เธอวางแผนจริงๆเลย All right then.
Please do let me know ก็ if ตาม you'd ใจ like ถ้าอยาก more เดิน tea. ซ้ำอะไร You're ฉันจะ welcome ถ้า to กลับ stay มา as สัก long as you like. เต็มที่เลย อ้าว ทำไมถึงเป็นท่านล่ะ อ้าวปานนกมาเฉยเลย The way you เมื่อวันนี้หรือว่าไม่ดีใจ one might ที่ have เจอ presumed จะ you กล้า were เป็นเซียน displeased to be in one's presence. สวัสดีเจ้าวันนี้ค่ะ Take note, Paimon. หัด You ท could learn a ำ thing อย่าง or เขา two บ้าง about how to แบบ respect นี้ your สิถึงจะ elders. เรียกว่าเขารู้จักเคารพแหลกผู้ใหญ่ Starting เจ้า out ความ well รู้ with สวย your อีก stuff แล้ว already, อ้าง huh? ความรู้สวยแล้ว Shouldn't you be back in your เชียนเหยียนตอนนี้น่าจะ cave หมกอยู่ในพระเอี่ยมพำนักเพื่อการทำวิจัยกลไกของตัวเองไม่ใช่เหรอทำไมถึงมีอารมณ์ออกมาเดินเล่นด้วยล่ะจะมีปกป้องในกันนี้ด้วยนี่ท่านกำลังช้อปปิ้งเหรอ And what of it? ถ้าใช่แล้วจะทำไม The Qixing's decision จริง to ๆตั้งใจ integrate เรื่องนี้ของ Fontanian คอนเทนต์มาจัด technology into การ said แข่งขัน pipe ว่าว flying แล้วมัน competition เกี่ยวอะไรกับ is ข้า of ด้วย no consequence to oneself. Did you expect one นี่ to พระเจ้าเห็นข้าพวก willfully ข้า compete ถ้า against แข่ the งขัน whimsical trends กับ of กระแส worldly โลก sentiment, และพานโม or โห perhaps ไปกับ even เรื่อง fall to เล่า petty sulking over such? งั้นเหรอฉันไม่ได้คิดแบบนั้นหรอกแต่เจ้าวงการกับเจ้าดับจันบ้านว่างั้นมาล่ะพวกเขาตั้งชื่ออะไรไม่รู้ให้ตัวเอง ออกเสียงยากสุดๆจำยากชัดเลย Paimon can't be bothered to remember what their aliases were called. Anyway, they went to Lila เอาว่าพวกเขาสองคนตามมาหาท่านในเมืองนะแถมฝากพวกเราทักทายท่านด้วยนะชิงนั้นแต่บอกว่าตั้งแต่มาที่เย่เวลาผ่านทุกวันทำไมถึงงั้นพวกเขาสองคนใจได้ล่ะ How could one have forgotten about those two old fossils? One shall have to bring them back some divine herbs to atone for this slight. นานๆทีจะได้กลับที่ท่าเรือยีลอง Given that one has เลือกใบ ventured ชา all อย่าง this way to Yilong Wharf, ดีไปให้ดีกว่า tea would be more advisable. A great thought has ถ้าเป็น illuminated หนึ่งใน one's การ mind once ที่ again. ต้อง One ซื้อ is reminded that certain purchases have yet to be made. Perhaps you two could wait here whilst one performs this task. ถ้าซื้อ It'll ไป be but ดี a กลับ moment. นะเพื่อเราสร้างบ่อเนี่ย Oh, that อย่าง woman นั้น really ไปมาไป just อะไร does กับเซล whatever ล์ she wants. อิสระเสรีจริงๆฝากเพื่อนมอนช่วยดีกล่องด้วยนะอย่าทำแบบนั้นเชื่อดิฉันไม่กลับนะไม่ต้องมาขโมยอ่ะ Welcome. Please have a look around. เชิญว่าช We ม only sell teas of the finest ก่อน quality, นะชาสี sourced ก็ directly ที่ from Xianyun ผมไป Village. มาบ้าน Might เชีย I ง recommend the Sunglo variety? ส่วน It's ลู one ก of our ค้าต้องการ specialties. เพื่ออะไรชาไหม Now, that sounds เดี๋ยวเอาไป promising. ฝากกันสักคน One will bring Well, some back well, for those old fossils, and 2 boxes will do. 2 กล่อง Wonderful. By the way, we'reขอบคุณ actually ครั running บ a special lantern rite ท่าน promotion. ท่านไร Buy 3 boxes, get ซื้อ 10% 3 กล่อง off. 4 boxes will ซื้ net อ you 20% off. 4 กล่อง120% เจอสิคนนี้สิ off งั้นฝากไอ้สิกับมาดามปิงด้วยแล้วกัน Then 4 shall งั้น suffice. เอา4 กล่องนะ I see. เอาไว้แล้ว Are ซื้อ you กล่อง intending เล to ย give these as งั้น gifts? ซื้อเซ็ตกล่อง If ประ so, ตูจากการ perhaps I ซื้อ could กล่องด้วย interest you in these exquisite ซื้อ gift 10 ชิ้น sets. ลดครึ่ง Buy ราคา 10, get half off. Look at the magnificent design, and the คุณ red คุณ ribbon คุณ gives ดูสิ quite กล่อ the งวัน festive นี้นะ flair, ครับ don't ไหน you ข้อ think? มูลที่ Such a แดง gift would be sure ที่ to เข้าไปกับ impress ได้ any ตามเอง lucky ก็ไป friend ฝาก or เพื่อได้ family member. ได้ตามไม่อายใครเลยนะ 10 boxes. Seems rather ก็ส่วน excessive. ตะกุสีของเราด้วยแล้วก็ But it, 10, a nice round number, don't you think? ราคาคิด Of ดี course you ติดเป็นเล่ม do. I'll บน even shave a little จะได้ extra ส off วย the ครับ price for you. งานจบสมบูรณ์เดี๋ยวฉันให้ราคาพิเศษอีกเป็นไง that is agreeable. ก็ได้ One will. งั้นขอตัวไอ้ก้าขอให้ฉันเลย I will have these boxed up then. Of course, ได้ right เลย away. ได้เลย I see you have quite the eye for fine ก็ items, ไม่ได้จริง mademoiselle. ลองมาดูทางนี้บ้างสิ Perhaps some of my wares might also be of interest to you. I'm a toy merchant from ใช้ Fontaine. ลูกค้าของ You'll เล่นมา get จากคอนเทน nothing ต์ฝั่ง but นี้ the สักขายหมดโดยใช้ finest เครื่อง and most รันในการขับ intricate เคลื่อน clockwork สวยงามทัดรัด toys ได้สื่ออย่างไม่รู้ Laura จบ can เลยอ่ะ buy here. Each one sure to be a source of endless amusement.
Perhaps you could enlighten แล้ว me เส้น then. มันจะตรงไหน Well, ตอนนี้ that is, of ต้องเล่น course, ก่ best อน understood รอ by เดี๋ยวนะ playing with them เดี๋ยวฉันจะ yourself. สาธิตให้ If ดู you could wait just a moment, I can bring one out and give you a demonstration. There is no need for that. Mademoiselle. ลูกค้า Give me your newest and finest model, and be sure to package it ขอให้ securely. หนาแน่นหน่อยนะ Ah, of course. Here you ได้ go. นี่เลยลูกค้า The instruction manual is เครื่องมืออยู่ที่ I can do without. ไม่เป็นไรกับ Thank ใจ you. Many watchful eyes surround this place. การจะได้ตัวนี้ If one were to be spotted purchasing a mechanical toy such as this, there is no harm in bringing it back to study in secret. ติดกลับไปตอนที่เชียนหยุนที่ยังไม่เป็นการเก็บดีกว่า Oh, Xianyun, did you ว่าเชียน sharpen ซื้อ those ของรับ muscles? ลื่นดีไหม Naturally, น่าสีใช่ไม่ใช่ one may ความ not สำคัญ delight แต่ in แค่ว่า social เวลา interactions, พูดเกิน but that ไม่ does เดินสัก not หน่อย mean one lacks said faculties. เดี๋ยวเราจะไปภาคต่อเนี่ยเดี๋ยวประเทศของสุดยอดจนใจจะเต็มแล้ว And you too? Are you not Ikaw here to lah. purchase things? แล้วถึงนี้เราไม่ซื้อของกันหน่อยเหรอ We just haven't had time yet. แม้ว่าจะชอบแบบถ้าเกิดว่าถ้าเรือกินเราจะมีรถขายว่าวเลย But it does look like แต่ there กับ are สินค้า lots ของ of ฉัน goods คือ from เต็มไป Fun หมด You are also planning แต่ to บอกว่าพวกเจ้า participate เจ้า in กั the น kite กัน flying ว่าวเหมือนกัน competition then? เหมือนกัน One means to แอมค่า say, ไม่เกิดปกติ you ต่าง along ก็ with แลก all ร่วม the เข้าร่วม other กันนะ youths. One has been entreated to share one's เดี๋ยว kite ก็จะรถ making เต้นเดี๋ยวก็น่า expertise, สงสาร and indeed วน there เวีย was นไป little มาอ one ยู่ข้าง could ห do น้า about มัน such ไม่ยอม persistent ไม่ยอ supplication. มตักไปที่ One moment ถ้าแบบ energetic and มี earnest, ใครมัน and ทนได้ dejected the next. One had no choice but to เคยจะ acquiesce ได้ to แต่ these สุด requests, ใจมาก and thus one will be That's all. organizing a kite-making workshop to provide personal Come out instruction with in this it. art form. Oh, who will be ใคร participating ต้อง then? ลงบ้าง Shuyu, Shenhe, Ganyu, คือ and ยูเฉินเหอ Yaya. เฉินกันอยู่แล้วก็น้องเหยาเหยา Wow, that's quite a few คนเยอะจัง people. เลย Also, this is all pretty well แล้วแต่ Xianyun, นัดเฉินหยิน but เป็น it's คนดีเหมือน not กัน like you ใน have เสื้อ to อยากก็ make ต้อ your ง own กัน kite to ก็ participate ซื้อ in ว่า the สำเร็จรูปก็ competition. สิ้นเรื่องแล้ว You ใช่ไหม can't just buy one ready-made and call it a day. ฮะ You speak กล of ไก those อุปกรณ์ equipped ยก with the แนวตั้ง mechanical อะไรกัน lifting device, กะ do อี you กแค่ not? กลไกหยับหยาบที่มนุษย์ 'Tis สร้าง nothing but a crude ขึ้นก็เท่านั้นแหละ piece of mortal machinery. The mechanism that one วิ has ชาการการ developed ศึกษา was มานั the บพัน fruit ปี of นะ อย่าให้ millennia เราพูด of ถึงแหล่งที่มา meticulous ของ study. พลังเซียนเหล่านั้น Let เลย us not speak of ว่า the มาแต่เครื่อง source โคร of ง the สร้าง mechanism's กลไก power, ที่ข้าสร้าง but ขึ้นดีกว่า rather its structure. It is composed of สร้างมากับ materials ไปด้วยวัส as ดุ light as bamboo ที่เบา and เหมือน as ไม้ไผ่ strong as และแข็งแรง iron. พอๆกั This น composition grants it the เมื่อ lightness ขึ้น of สู่ wind ฟ้า to อาศัย ascend into the sky จะอาศัย and the ลมลอย durability to ได้หลาย follow พั the นลี้ wind for many a นอก mile. จากวิ It ธี is ที่ก่อ built สร้าง with a ที่มี series จุด of รูปต่อกัน intersecting เป็น rods that จุดของสองเส้นช่าง Never mind. ต่อให้พี่ It บ่าย is พวกเขาฟัง unlikely the two พว of ก you เจ้า will คงไม่เข้าใจหรอก understand, even เป็น should น้ำ one ลาย expend ข้า the เปล่า effort to explain. One is better off saving one's breath. It sure seems like you want to talk about it, though. ลูกสาวของปากคล่องคอเลยล่ะอย่าว่ากันว่าอันนานแน่ So, will you be Tapi attending sama the awet tu, Mei. workshop or not? Huh? Wait, you've been trying to invite us ที่ this ได้ entire time? เราเนี่ยสนใจ All right then. No Thì need bắt to đầu prepare the materials in em any phải là case. việc One khác cả. has it all sorted. Arrive at Mount อีก Outsong 2 วัน in 2 days. เจอกันพี่เก่า I อู shall เจอ be ตอนเที่ยงนะ expecting you around mid. Are you leaving? Don't you เอ want อ a guide to help เที่ย you ว with เจอ that เลย big เหรอ box of ตอน yours? ไม่ได้ขนาดนี้ฉันไม่ต้องจ้างคนกำส่งหรอ Surely อา you การของข้าเป็น jest. ผู้เซียนเป็นหมา One ไม่ได้ goes ใจ as หรอก one ไม่ต้องพึ่ง pleases. ผู้อื่นหร For อก what reason would one need to rely on another? แล้วก่อนวันนี้สามารถจะได้ยินทำสิ่งแบบนี้ได้ล่ะสิ่งแบบนี้ได้ล่ะ One calls it the สิ่งนี้ floating มีชื่อ totem ว่า device. กลไกขนย้ายมาจัน She seems pretty proud of ใจ that ขอ one. ภูมิใจด้วยนะ Look at her walk down the street. She สร้างการ seems ทาง so ของสร้างงานเลย confident. นะ But เรา everyone กล้า around กับ her มา is มอง looking แปล at ก her ๆ all funny. ฉันไม่สนใจหรอก I want one, but anyway,
That box of นี่ hers จะจับ seems ไว้ to ใกล้ be ๆกัน full เล of ย those ตอน mechanical ใกล้ๆมืด lifty เต็ม thingamabobs. ไปหมด Not that Paimon was peeking or anything. She ฉัน just ไม่ได้แอบดูนะฉันปีนไม่ได้ฟังคือเปิด got a เข้า bit ไปกับ unsteady ภาพ for ข a อง second บ้านบ and น accidentally brushed the embroidery. And wouldn't you know it, all การ the ขอ stuff ที่อยู่กับ inside สถา almost มา came นา bursting ใช้ out. สาวช่วยพ Paimon ยุง even ไว้ went เลย out นะ of her way to keep it all อ่า together. เธอนี่ล่ะ Paimon say is พยายาม like ก็ไม่ Xianyun เสียศัก sure ดิ์ศรีเลย does จริ try ง hard to save. What did she call it again? ๆปากว่าคนใจยำจำแต่จริง Piece ดว of งตาฉันจะ mortal ไปดูแต่ machinery? ข้างในมีนี่ไง I bet she just can't ก็คง wait ไป to take it ก็ apart ดู and see how เขา it's ดี made. นะ Totally. We should probably act like we didn't Okay, see that's anything, okay, though. that's You know, in okay. consideration of her feelings and all. After all, that is ลักษ the ณะเขาเรียกว่า propriety with which one should comportผู้ใหญ่ oneself. หมดแล้วหมดแล้วแหละคุยเอาเรื่องมาขอมารีวิวกับพี่เก็บตอนเนี้ยมันมีกี่บทอ๋อมีอีกเนื้อเรื่อง4 บทมีไงนกขมิ้นมาตอนเนี้ยไม่ปลดหรอกเดี๋ยวเรามารีวิวอันแรกกันเลยอันแรกก็คือกินในนี้แหละจะได้ปิดไลน์ละผลกล่องมหัศจรรย์มากอ่ะเรื่องเลยปานนกผมมีทั้งคู่แหละจะไม่จะเล่นไหมอันนี้ก็คนละเรื่องมาชื่อเป็นชุนเนาะโอเคนี่ไงกัวบ้ากับยูกุยมาเดี๋ยวขออนุญาตมาเล่นมินิเกมนิดนึงมาอ่านก่อนเดี๋ยวพี่จะได้ดูไกลฉันเพิ่งเล่นอ่ะฉันจะตั้งใจดูเลยมากี่เป็นยังไงอ๋อให้เคลื่อนไหวตัวใช่ไหมตีแล้วก็จะมีสร้างงานได้ต่อเนื่องสุดๆกี่ครั้งประมาณนี้3 ครั้งเนาะเดี๋ยวต่อไปก็จะไปตรงนั้นต่อดูก่อนว่าวันหมดคือวันไหนมาดูไม่สิอันนี้ก็คือ5 วันหลังจากนับวันนี้ใช่ไหมวันนี้วันที่6คือแพทสตาร์เร็วเข้า 2.0 ก็เลยไม่ได้เล่นนะวันนี้วันที่6โอเควันที่6ก็วันที่11ก็คือหมดสิ้นมาเล่นนี้ต่อนี่มาดูกามิงด้วยพูดถึงกามิงด้วยวูชูนี่ไงการเต้นวูชูโอเคเพลงมาโอเคเพลงมาอ๋อนี่ไงเต้นเฮ้ยเล่นกับผู้อื่นได้my god โอเคมินิเกมง่ายก่อนเดี๋ยวมารีวิวมินิเกมง่ายก่อนวิธีเล่นกันเนี่ยเดินมานี่ปึ๊บโอเครับชมบนกระดานนี่ก็จะมีกี่สักออกมาก็คือได้ทีละ20เนาะอ๋อขึ้นได้มากสุด3 ครั้งโอเครู้ละยังไงย้อนรอยได้เลยเราสามารถย้อนรอยได้5 4 3 2โอเคเก็บเดียว
โอเคมาดูด่านต่อไปกันยังไงตามมาอ๋อนี่ไงสลัดไงนี่ไงรู้แหละทำไงเฮ้ยกันต่อไปด่านต่อไปนี้สิยังไงดีอ่ะนี่ก็ได้ถ้าอย่างนั้นนะยังไม่ถึงนี่ก็ไม่ถึงนี่ไง3นี่ก็ไม่ถึงอย่าไปไม่ได้สิไงดีโอ้โหนำกลัวบ้าไปเก็บฟิตอ๋อรู้ละทำไงลองผลักรถเข็นดูได้เลยผลักไปได้แล้วเสร็จทุกอย่างสามารถรีเซ็ตได้ใช่อ๋อนี่ไงเราว่าอยู่โอเคนึกว่าไม่ถึงมาเนี่ยออกจากการท้าทายทำได้3ครั้งก็จะประมาณนี้เราได้รับประมาณ60เพชรกดมานี่เลยมารับเลยอ๋อเราสามารถดูนี่ได้เปิดทีละวันเปิดทีละ2 วันลืมต่อไปมาดูอันนี้กันอสูรการเริงล่าพี่เกมเพลย์ก็ตามนี้ขอดูก่อนอันนี้ไงได้กับโคออปเนาะโอเคของดีเลยมาต่อไปมารับความเสร็จก่อนนี่ไงได้ขอเสร็จแล้วได้ฟักเกเรสตินมาได้เวลาเล่นวูทูไฟเป็นแนวโคออฟไงก็คือมันได้กิจใช่ไหมเดี๋ยวเราก็คือแต่เพชรถ้าเราได้ถึง1,000อะชกลากหลังไหลมาเริ่มไอเพียแรกกันอ๋อนี่ไงเนี่ยใช่เลยเดี๋ยวจะเอาตัวอะไรมากำลังเข้าสมุดเล่นนะก่อนอันนี้มารีวิวไกด์นะจะไปละเดี๋ยวมันต้องไปเคลียร์เรซินอีกนะตัวอะไรดีนะตัวอะไรดีเชียนอยู่แล้วกัน
โอเคนี่เชียนอยู่แล้วกันเชียนอยู่แล้วกันตัวใหม่เชียนอยู่แล้วกันเพิ่งปั้นมาล่าสุดเราอยู่ 4P ได้นี่แหละมาเราสามารถดูคะแนนได้เนาะอ๋อนี่ไงเราสามารถเปลี่ยนได้เป็นนี้ได้มาอ๋อรู้ละเล่นยังไงโอ้โหถ้ากระเด็นโดนลดคะแนนใช่รู้ละนี่แย่จริงๆเราโหอันนี้รับไม่ได้เลยมาเก็บหมดอะมาบกได้อะหมาแดงหมดอะขอย่านั่นไงหมาเหอะโอ้แย่จริงๆมาแกล้งเราแกล้งเราใช่ไหมล่ะเจอดีไหมโอเคเฮ้ยสนุกนะแกล้งกันได้ลงคอเฮ้ยนี่ไงแล้วก็จะออกขอบอัตโนมัติเราสามารถออกขอบได้อัตโนมัติเพราะว่ามันเป็นโหมดที่ต้องเล่นหลายคนเนาะผมเล่นได้ครั้งเดียวนะเพราะว่าผมแค่รีวิวการเล่นสนุกมากเดี๋ยวผมขออนุญาตลงสตรีมก่อนแล้วกันนะเมื่อกี้คือผมหลับไงผมก็ขอโทษด้วยหลับตอนนั้นคือผมมันเพียงไงตามันเงือบลงอ่ะนี่ไงที่รับอันนี้นะนี่ไงเราสามารถดูตรงนี้ได้ว่าเราได้กี่มารับเพชรตรงนี้ได้ง่ายจะได้กี่เพชรละใครวะเยอะอยู่นะเยอะมากใส่จะดองเราคาสึงะอีกยาวเลยคาสึงะเท่านั้นนี่ทำละล่าสุดก็ทำมาแล้วเนี่ยทำละโอเคเดี๋ยวตอนนี้ผมขอปิดสตรีมก่อนแล้วกันนะผมรู้ว่าเปิดนะแต่วันนี้ผมขอไปกันละบ๊ายบายโอเค